Coolbet, aus ja eestimaine. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Tele2 tuletab meelde. Väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta, hinga värsket õhku, inspireeri end, tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele2. Me mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. Algas sellest, kui Mart ütles, pööra paremale, see on otse tee. Ja siis kõik algaski. Ma tulen kohe tagasi, käin lihtsalt piima ostmas. Võimsad lood algavad alati lihtsatest asjadest. Renault Kadjar, liigu edasi avastuste poole. Tere ja ilusat päikselist laupäeva kõikidele jalgpallisõpradele. Esmakordselt 2021. aastal hakkame mängima Eestimaa pinnal ametlike jalgpalli võistlusmänge ja teeme seda Kuressaares, kus me olime täpselt kuu aega ja 10 päeva tagasi. Siis oli siin Kuressaare pidamas Premium liiga ülemineku mängu Maarduga, kus nad võitsid ja säilitsid omal koha Premium liigas, aga praegu on hoopis veel asjad poolel eelmisest aastast, ehk siis oleme mängimas Evald Tipneri karikavõistluste 1-80 finaali, pääsu nimel veerand finaali ja Flora ja Kuressaare täna seda hakkavad siin jagama. Minu nimi Kasper Elissaar ja ei ole kuu aja ja 10 päeva jooksul midagi muutunud ka Saaremaal, ehk siis Aivar Pohlak endiselt siin Eesti jalgpalliliidu president. Tere tulemast! Tere ja tõepoolest selline väga tähenduslik mäng, et kõigepealt siis viimane kuu, mis mille nii-öelda jalgpallisüütus ametlikes mängudes on olnud siiamaani võtmata jaanuar, see saab ka täna siis tehtud ja kummalisel kombel lõpetame eelmist hooaega ja alustame uut ühe sama korraga ja teeme seda tõeliselt kevadiselt Kuressaare Kunstmuru staadionilt, kus siis päike paistab sinine taevas ja tuult praktiliselt ei ole ja ettenägelikele, kes juba on läinud uuele skaalale üle, ütlen, et sooja on 41 Fahrenheiti skaala järele, aga traditsiooniliselt mõtlejatele tähendab see siis uskumatud 5 kraadid seltsuse järel. Ja ilm on tõesti imeline ja ütleme eelmisel nädalal, kui oli siin -15 kraadi ja nii edasi ja lund muud kui sadas, ei oleks osanud lootagi, et täna siia Kuressaare saabudes seda võrd kaunis ilm meid ees ootab, aga nii on ja läheme siis vastu mängule olukorras, kus mõlemad võistkonnad kasutavad oma eelmise aasta koosseise veel, ehk siis täna ei ole näha kummalgil ridades uusi mängijaid, karika loogika on selline, et 80-finaalideni mängitakse siis nii-öelda aasta lõpuni ja uuest aastast tulevad nii-öelda uued koosseised, uued võistkonnad ja siit näeme, et aasta jooksul
on muutunud nii palju ainult Kuressaare mängu avamisel, et lahtilöök tehakse paremas tiiba, mitte vasakule. Ja see oli kindlalt kõige täpsem löök, mis siiamaani on Kuressaare terve siis selle eelmise hooaja jooksul teinud. Vähem kui pool meetrit nurga lipust läks ta auti, et absoluutselt ideaalne Mattias Männilaan oli siis see, kes selle suurepärase löögiga hakkama sai. Ja tänane olukord on siis selline, et mõlemad klubid on hooaja eelselt ettevalmistust teinud sisuliselt kaks nädalat. Flora mängijad olid paljuski koondises ja ütleme, et võistkonnaga on treenitud suurusjärgus 10 päeva, aga väga palju on olnud nendele vigastustega probleeme ja näete täna ka nende koosseisudest, kui kohe nendest räägime, et seal on üllatusi, aga enne kui jõuame koosseisudeni, vaatame ära Kuressaarel juba sinna esimesel minutil kasutada nurgalöök ja Oliver Rass palli taga toimetamas siin, tuletame meelde, kes täna võidab, see on karikas edasi ja kui mängime viiki, siis on oodas lisaaega. Siit tuleb palli kasti, aga Märten Kuusk, Flora kapten, selle palli sealt minem lööb ja Rauno Sappinen, tänane sünnipäevalaps, 25. sünniaastapäeva mees täna tähistab tema siis Flora rünnakul ja Flora on siit tulemas mööda paremat äärt juba, aga seal on Maira Miil kaitsevest linnaloale saanud mees vahel ja pall käes, aga käime siis kiirelt üle mõlema võistkonna koosseisud Kuressaare väravas Magnus Karafeld, kaitseliin paremalt Maira Miil. Ei, vabandust, Rasmus Saar on äärekaitses, siis on Maira Miil, Ranon Kriisa, Märten Pajunurm ja vasakkaitses Michael Jönning-Larsen. Poolkaitses Oliver Rass, Sander Seeman ja nende ees või kõrval ka Rauno Tutk ja rünnakul täna siis Kuressaarel Silver, Alex Kelder ja Mattias Männilan. Ja Floral nendel tänane algkoosses siis selline väravas Matvei Igonen, siin üllatust ei ole. Parem kaitses Kristo Hussar. Hussar parem kaitses sellepärast, et Michael Lilander on täna ääre poolkaitses paremal. Aga Lilanderist ja poolkaitsetest räägime hiljem, sellepärast, et kaitses on Henrik Pürg keskel, tema kõrval Markus Seppik ja Flora vasak kaitses täna võistkonna kapten Märten Kuus, tavapärane keskkaitsja. On siis Floral väga palju vigastusi, ei ole siin Ken Kallast, et Marko Lukagi ei saa siin täna mängida ja see tõttu siis Märten Kuusk on täna liigutatud vasak kaitsesse ja kuna ei ole ka ääre poolkaitsetega või ütleme, et poolkaitseliinis ka priisata, siis on Michael Lilander paremal ääre peal ja siit tuleb esimene sennerdus Flora poolt, tuleb seal kaitse ette ja nüüd on siin Milleril variant tekkimas, aga seal Rasmus Saar on juba vahel ja saavad palli likvideeritud ja lõpetame nüüd kiirelt selle Flora koosseisu ka, kui siin Sinjavski veel tulemas, Sinjavski ongi Flora vasakul äärel, kespoolkaitses Floral täna Markus Soomets ja Martin Miller ja nende ees siis ründaja all või kahekesi ründes Rauno Alliku ja Rauno Sappinen, nii et nüüd oleme koosseisudega vist ühel pool. Ja mäng on väga elavalt alanud, esimene minutikene oli siis Kuressaare, kohe tekitas ärevust Flora väraval ja seal Flora võttis siis initsiatiivi nüüd selleks teiseks ja ka kolmandaks minutiks ja võibolla nende koosseidule selline lisaks, et sa küll ütlesid, et Marko Luka ei saa mängida, et tema mitte saamise nii-öelda põhjus on siis, peamine põhjus on siis see, et tal ei olnud sügisel mängu õigust Flora eest karik kas kuna ta mängis 1/64 finaalis FC Kuressaare eest juba Anija vastu ja sellise võimaluse, mida tavaliselt ei ole, et mängitakse 1/64 finaalid juba enne ülemineku akent ära, tingis loomulikult see sama korona olukord. Ja muidugi lisaks Marko Luka tuli ka koondise juures tagasi väikese vigastusega ja Flora tuli üldse koondiselaagrist Marbeias tagasi, suurusjärgus 6-7 vigastatud mängijaga ja see on ka põhjus, miks täna on pingil näiteks Konstantin Vassiljev ja ega pingi peal rohkem väga palju kogenud mängijaid olegi. Henri Välja on ka Floral pingi peal veel sellistest meestest, keda võibolla ka head jälgijad, vaatajad on kuulnud, aga loeme siis pingi peal veel nimed ette ka Floral täna Adrian Mõttus väravaht lisaks väljakumängijatest Gregor Kritsenko, Martin Valkiainen, Martti Joosep Mürk ja Andreas Kiivit, nii et plusspunktid neile, kes on nimesid kuulnud, mõned kindlasti on, kes Flora asju tihedamalt jälgivad, aga 2004 sündinud poisid, aga noored, aga siin on Rauno Allik on juba kastis ja kukub ka sealt ja sealt tuleb nurga löök, näitab Joonas Jaanovits, ongi tänane kohtunik brigaad ka veel mainimata, äärtel abistavad Jaanovits ja Aron Härsing, Jaan Roos, neljas kohtunik Paul Kask. Ja siis nii-öelda teise ründaja või siis number 10 koha peal mängiv Rauno Sappinen tegi siis sellise päris kena varbaga tõstis üle kaitseliini sinna Allikule, aga kuidas selle kaitsed sai ideaal. Ja Miller siis nurgalööki toimetamas 5. minutil. Flora poole pealt tuleb seal esimese tsooni ja sealt läheb see löök kordamisele.
oli seal Mairo Miil vahel. Mairo Miil siis koos Joonas Soomrega endiselt kaitseväes on saanud siin hooaja ettevalmistust teha enam vähem täis mahus. Sõike kolm trenni on võibolla jäänud. Siin vahel olid siin just värskelt metsalaagris, aga tänaseks mänguks kohal ja Joonas Soomrega pingi peal veel Kuressaare Roland Kütt, Sander Laht, Tanel Neubauer, Elari Valmas, täna siis ilmselt viimast korda Sten Bensev ja Otto Robert Lipp ka, kuigi ega lippu väljakule veel oodata ei ole. Aga Miller siit nurgalööki toimetamas, nüüd tuleb kõrge kaarega ja sinna penaltipunkti lähistel see pall maha kukub ja sealt kasti tagant proovib veel Lillander, aga noh, on vist näha ka, et löögialgi ei ole veel see. Ja kolm nurgalööki sai siis Flora järjest ja ütleme ka ära, et publikud siis täna lubatud ei ole selle, see on nüüd oluline vahe selle 1 kuu ja 10 päeva taguse mänguga, mil siin meie kõrval oli tünn ja fännid istusid seal sees, aga võib arvata, et kõik inimesed, kes muidu oleks olnud staadionil, on nüüd täna arvutite või telekate taga ja seda alates siis vana ultra trapetsist kuni heas mõttes jalgpalli aristokraat Toomas Varani välja, et kui kõik Kuressaare poolehoidjate skaala ära kirjeldada, et tõsi küll jah, kui mõtlema hakata, et siis trapetsil vaevalt, et kodus arvutit või telekat on, aga mõnel vana ultra lehkamba peal ikkagi leiavad. Ja. Kindlasti leiavad, oleme vahepeal siin näinud ka võistkondades pink tänased. Treenerid ju ka veel nimetamata Kuressaare läheb ka sellel aastal vastu Roman Kozuhovski juhendamisele Jan Vosinski, tema abiline ja Floras ei ole ka talve jooksul siin vahepeal midagi muutunud, Jürgen Enn ikka oma tööd teeb ja teeb seda Joel Indermitte ja Norbert Turda ja Aiko Ordla abiga. Neljas nurgalöök Florale. Ja mäng on nüüd tõesti kandunud sinna Kuressaare väljaku poolele, tõesti Kuressaare siis alustas hooaja ettevalmistust eelmise nädala esmaspäeval. Flora tegi seda nii samuti, aga tõesti siis Flora mängijad koondises olid. Ja noh, ütleme, see aasta ja ettevalmistus on olnud veidred ja tõesti aasta esimene mäng klubidele ei ole siis jah, tõesti mitte kontrollmäng, treeningmäng, vaid tõesti väga oluline, sest ütleme, kui Kuressaare peaks täna võitma näiteks ja saama karikas edasi lülitama Flora siit välja, siis kindlasti kas või Levadia jälgiks seda olukorda ikkagi mureliku pilguga. Et karika tähtsus on tänavu oluliselt suurem, kui ta on olnud varem, sellepärast, et eurokohtadega on natukene nadim seis, on üks vähem neid ja see tõttu karika osa tähtsus on suurem. Siin jääbki nüüd vasakule äärel. Ja Levadia on tõeliselt veidras olukorras selle tänase mängu kontekstis. Ja Levadia siis alustas eile oma aastat treeningmänguga Nõmme Kalju vastu 3-1 võitsid taliturniiril. Kes tahab näha, kuidas Levadia seal mängis, siis Soccernet TV-st seda järel saate vaadata. Soccernet TV taliturniirilt 10 kohtumist huvilisteni toob. Nii et nüüd on jalgpall tagasi ka meie portaalis ja igal nädalavahetusel natukene jalgpalli teile pakkud on. Ja mõistagi, kui OOA kätte tuleb, siis on kõvasti premiumliigat, esiliigat, karikavõistlusi. Naiste meistriliigad, noortekoondisi, naistekoondisi, mida ainult vaja on, nii et teate, kust leiab kõik vajaliku kodumaise jalgpalli kohta. Jah, ja see, mis sa ütlesid, et alustada hooaega siis kohe võistlusmänguga, see tegelikult on kahtlemata veider olukord, aga mõlemad klubid selliselt eelistasid lõpuks, sellepärast, et täpselt sama veider oleks siis see, kui sa pead pidama treeningmänge nii-öelda vanas koosseisus. Ja ütleme, selle olukorra ju tingis, siis OE lõpus peamiselt asjaolu, et Floras koronakolle tekis seal täiesti vahetult OE lõpu eel. Jah, ja kui selle sama see... Ussar siit toob palli kasti, aga seal on Märten Pajunurv vahel ja pall jääb ikkagi Karofeldile väljalöögiks. Ja kui tulla selle samase, siis olukorra juurde, et mängitakse eelmise hooaja koos, sest tegelikult Frank Liivak, kes mängis eelmise Levadia eest treeningmängu, võiks praegu täna siin mängida kaasa seda karikat. Tehniliselt võiks ja tehniliselt võiks ka Enar Jääger siin olla ja nii edasi, aga mõned mehed on lõpetanud ja noh, Elari Valmas siis ka, kes on teatanud, et tiptasemel mängimisele joone alla tõmbab, siis tema on ikkagi ka praegu trenni teinud ja täna pingi peal oma varianti veel ootamas. Kas mängib 39 minutit või rohkem või vähem, seda näitab meile tänane kohtumine igatahes. 10 minutit saab juba mängitud ja Flora on palliga mängu, ütleme, enda hallata võtnud, aga liiga ohtlikuks ei ole veel läinud. Ja Matvei Igonen siin ka päris raskustes, aga tuleb
tuleb siit kuusk olukorrast välja ja ma aitas Männilan, kes siin käis survet tegemas, ei jäänud väljakule pidama ja tegelikult väljak ikkagi siin, vähemalt siin tribüüni pool ääres oli pül päris kõva ja ikkagi on tunda olnud, et Saaremaal ka talve on olnud, nii et väga pehme ei olnud. Jah, ja teisipäeval, kui mu tütar käis trenni, siis oli tegelikult see oli siis see kõige suurema lumesajuga päev, et väljak oli küll puhtaks lükatud ja lumevallid olid väljak ümber osaliselt ka välja veetud, aga no, trenni sai teha korralikult, aga plats oli ikkagi no, nii-öelda libeda võitu. Et. Aga eks seda on siin pärast soolatud, pühitud ja nii edasi ja nii edasi, nii et, aga tõepoolest see tribüünipoolne serv ja varju ka. Varju ka päikesele, et päikese eest. Jah, ja kuskil meetrikene siis sellest staudijoonest on tegelikult ikkagi jäine, ütleme niimoodi. Rauno Sappinen nüüd väga madalal tulnud. Ta palli küsime ja Rauno Sappinen kindlasti on üks nendest meestest, keda võibolla väga kauaks enam Flora särgis näha ei saa. Tead on, et välismaalt ikkagi huvi on tuntud ja nagu Sappinen ka ise eile ütles, kui Premium League fännide lemmik auhinna, vastu võttis, et ka klubi poolt on ikkagi selge siht, et võiks teha nüüd selle sammu välismaale ja eks Flora on talvel oma eduriviga kõvasti täiendanud. Siin on ju Hendrik Ojama, Sergei Senov toodud, Sten Reinkort nii samuti, nii et ütleme selline verevahetus seal Flora rünnaku liinis võiks toimuda. Kahtlemata neid mängijaid, kes välismaale tahaks, on ju veelgi. Noh, kas või Vlasi Sinjavski, Märten Kuuse. Mängudest on palju räägitud, nii et Kreida on juba läinud välismaale. Ka tema saaks tehniliselt täna mängida. tehniliselt küll. Kui Helsingborg lubaks. Just. Mattias Männilan. Soomets. Ja Soomets on siis tõenäoliselt see mees, kes sel hooajal peab sellest Kreidast vabaks jäänud koha üle võtma ja sain ka mina oma aasta esimese pallipuute siit kätte. Oliver Rass siis karistuslööki toimetama läheb. Pean ütlema, et pall oli päris kõva. Ehk siis ikkagi olud natukene annavad tunda. Ja see on üks selliseid olukordi, mida Kuressaare püüab, milles Kuressaare püüab siis maksimum võtta. Ja otsivad seal Keldrit. Keldr on õhuvõitlustes väga-väga tugev. Seda nägime ka mullu Premium liigas. Ütleme, et ründava mänge kohta nii palju õhuvõitlusi võita on isegi päris imeks pandav, nii et Keldrit otsitakse Kuressaare standard olukordades ja ta on selles mõttes hea jätkaja. Praegu veel siit täpsust ei olnud piisavalt. Aga peada vahele sai. Aga peada vahele sai ja Matvei Igonen nüüd siis pika sööduga välja tuleb. Ei hakata tagant lühikesega tulema, sest noh, lühikesega tagant tulemine tähendaks seda, et Kuressaare saaks kõrgema surve peale panna ja noh, Roman Kolsovski noh, taktikat me teame kas või sealt välja löökidest, et kui on võimalik liinid üles rivistada ja surve varakult peale panna, siis seda ka tehakse. Mängu sees pigem seda välditakse. Männilan kaotab seal Millerile. Sinjavski vasakult ääb pidi minemas. Mairo Mildal vastas. Ja üritas seal jalga vahelt ja nüüd läheb Sinjavski enda põlvedest. See pall auti, nii et Magnus Karofeld saab avada ja Magnus Karofeld ka saanud selleks aastaks konkurentsi juurde väravasuule. Kristjan Lappa Florast lainule on uueks preemiumiga hooaeg siirdumas. Nii et saame näha, kas vanem Karofeld või natukene noorem Lappa lõpuks hooajal selle Kuressaare esikinda koha endale võtab, kui siit on Silver Ajas Kelder jooksu pääsemas. Hendrik Pürg on siin natukene hädas ja Kelder on leidnud söödu ka kasti Männilanele, aga nüüd siit Hussar klaarib. Võitluses Rasmus Saar on kõige kõrgemal, pall jääb Saarele, aga läheb ka temast auti. Tuli siin nüüd vähe teravam olukord ka nüüd Flora väraval, aga siin Märten Kusk mängis palli selgelt autis ja see ei jäänud kohtunikele märkamata. Jah, ja kui tavaliselt sellised hooajalguse treeningmänge iseloomustatakse sõnaga nagu rabe, et tõenäoliselt siis võib ka leida neid elemente siin, aga võitluslikkuse tasand on ikka nagu hoopis teissugune. Intensiivsus on natukene teissugune, jah. Et see on positiivne ja Maira Miil nüüd pikk auti läheb viskama siit üle jäävälja joostes, nii et sai üle jäävälja mindud ja pall läheb kasti ka üle Ranon Kriisa pea. Miil siit toob ise peaga palli tagasi, kui Aisti Kelder saab rinnaga omaks. Võitluses seal Sepikuga.
mees, kes ka siis värskelt koondiselaagri lõhna nuusutada sai veel ametliku koondismängu kirja mitte, sest mängiti Ferencvarose ja klubiga ja see statistikasse arvel ei lähe. Aga no Sepikul on nüüd ka koondises käidud eelmisel aastal Premium liigas 4 mängu vaid. Aga saame näha siis, milleks tema roll sel aastal kujuneb. Kuusk, Sinjavski. Ja saab ka Märten Kuusk nii Matvei Igonenilt kui ka teistelt juhtnõrret liigutaga palli. Ehk siis praegu Kuressaare seisab hästi ja Flora seisab nii samuti hästi. Ehk siis väga palju liikuvust praegu Flora rünnakus ja sellist dünaamilisust ei ole. Jah, võibolla nüüd tegelikult esimene olukord siis selline 15. Minutil, kus Flora hakkab siis selliselt tagant kõigutama, et siiamaani on nii-öelda kiiremini liigutud edasi. Sinapski nüüd. Võtab seal Rasmus Saart ette. Kuusk aitab. Läheb senderdama ka sinna tagumise tsooni, see ning Larsen toob selle palli sealt välja. Ja Larsen siis ka ju Florast laenul Kuressaares. Ja Rauno Tutk seal vea teeb. Tutki tegemisi täna jälgitakse hoolikalt ka tribüüni pealt, sest kohtunike vaatleja täna ka Uno Tutk, Rauno isa. Ja jalgpalliliidu siis endine peakohtunik, nüüd ne siis kohtunike komissioni esimees, kui mul need tiitlid õigesti nii meeles on. Ja distsiplinaarinspektor. Ehk siis, kes siis tähendab oma ametipooles ka distsiplinaarkomissioni esimest. Sepik. Kuusk. Ja on pigem Flora siit vasakut äärpidi täna otsinud, mitte paremal, kus on siis Hussar Lillander tuo toimetamas. Ja no selge on, et Kuusk Sinjavski on ikkagi, no ütleme ka Eesti A-koondise selline põhimeeste tuo, nii et selge see, et kogenemata äärte otsitakse. Hussar nüüd. Ja otsitakse kiire sõiduga Alliku, aga pall läheb auti või mitte. Larsen suudab selle palli väljakul hoida. Ja siit Rass saab vahele ka. Aga nüüd nivastub. Ja nüüd nägime, mis võib siin Jaanur kui see jalgpalli miinuspoolel olla. Jah, et siiamaani on mehed hästi seisnud, et see oli selline esimene olukord ja see on ka meist siin kaugemal nurgapool, et eks me ei oska täpselt öelda, milline see väljaks seal välja näeb. Sinjavski. Kuusk. Sinjavski läheb nüüd kasti ka. Tuleb seal talt abi Mairo Miili näol ja Miil saab jala vahele, nii et nurga löök Florale. Ja Flora siis läheb otsima jõudu sealt, aga tõel auandes Flora koosseisus on tegelikult isegi küllaldanud seda õhujõudu ka, kui vaadata, et Sepik Pürg Kuusk pikemad mehed on olemas. Et on keda otsida Miller. Kõrge kaarega tagumisse tsooni, aga sealt isegi Markus Sepik pole nii palju suurmees, et seda palli kinni püüda. Ja palli auti läheb. Miller siis selle ajal ka tõenäoliselt peab ikkagi keskvälja rolli endale võtma, sest nüüd kui äärtel on ikkagi seni off ja ojama ka juures ja praeguse seisuga on veel allest ka Alliku ja Sinjavski, et siis Miller tõenäoliselt keskel tänavu rohkem mängib eriti arvastas, et Kreida on ka sealt läinud ja Markus Poom siis ka koondiselaagrist vigastusega tagasi tuli. Ehk siis see on siis ka põhjus, miks teda täna näha ei ole. Ja Kuusk oli ka siin tervisega hädas koondislaagrist tulles. Täna on siis nii palju ikkagi mängukorras, et saab väljakul toimetada ja Lillander ka koondises ju jäigi mäng tegemata, sest sai seal väikese trauma. Ja nüüd siis veel kõldud üks nurgalöök Florale ja ausalt öeldes nüüd on juba lugemine sessis. Äkki kuues. Vähemalt kuues, jah. Ja kui selline hooaeg algab koondise laagriga, siis sellises olukorras tuleb enam vähem nagu arvestada, et sealt midagi ikka endale külge saadaks, sest et päriselt arvestades ka seda, kuidas see hooaeg lõppes, milline ta eelmine aasta oli ja millise puhkuse pidi mängijad tulema, siis sellised asjad ikka nii-öelda natuke kaasas käivad. Absoluutselt ja kui eelmised nurgalöögid oli annud Miller ja Milleri sooritused ei olnud väga head olnud, sellised kas kõrged banaanid või siis kuskile täitsa võssa, siis nüüd käis Lillander andmas ja no oli natuke teravam, aga mitte ohtlikum. Ja tõesti, noh, eks see Ferencvarose mängi tuli ka, no, nagu Sappinengi ütles, 4 päeva sai teha oo ettevalmistus, siis tuli mängida meistrite liiga klubi vastu ja siit tuleb nüüd karistuslöök
üsna alajoone üsna alajuure juurest ja Michael Schenning Larsen kas oli see mees kes siit selle kollase kaardi ära võttis penaltist praegu Kuressaare pääses aga Larsen seal natukene hätti jäi ja eks õige peame näeme kordusest ka 20. Minut Floral nüüd see koht kus läheks vaja kas siis tavapäraselt Konstantin Vassiljevit või vasak jalgset et Markus Poomi pole hetkel võtta kumbagi ehk siis Lilander Miller seal Ja Lilander käib vist rääkimas ka, et äkki ma läheks paneks vasaku jalaga. Aga Miller on mis sellise näoga, et tahab ise sealt lahendada. Ja Milleril on selline nägu, et tal on isegi mingi mõte, mida seal palligi teha. Ja paarkend senti siis Karissale joonest jah, ja Lilander lähebki minema. Ja Miller siit riputab sinna tagumise tsooni, Hendrik pürgi pea peale. Või on sinna suunda vähemalt, aga seda palli kätte ei saa ja see pall jääb Kuressaarele. Ja noh, tegelikult kui siin... Kõikide nende olusid arvestades rääkida, et noh, kes on siin soosik, siis mõistagi soosik on täna ikkagi Flora, kuigi olukord on ebatavaline ja kindlasti noh, kui Kuulbet indas Kuressaare võidu koefitsiendiks 20, siis noh, vasta ikka natukene oleks reaalsuses võttes, võiks see number olla väiksem, et nii suur favorit Flora täna olla ei tohiks, nende võidu koefitsiend enne mängu oli 1,1 ja viige koefitsiend 8,0. Ehk siis Kuulbet indas ikkagi Florat väga-väga suureks soosikuks, aga ilmselt täna kõiki neid asjaolusid arvesse võttes see vahe ikkagi nii suur olla ei tohiks ja vähemalt 21 mängitud minuti jooksul see vahe ka nii suur olnud ei ole. Jah, eks nende koefitsientide puhul lähtud eelmise hooaja lõpuseisust et, ja selline... Noh, kuidas öelda, sise olukord oli ikkagi nagu teadmata ja kui palju võibolla siis mõjutab see, noh, et seda mängu siin sellisel kuupäeval mängitakse, et ma isegi julgeks öelda, et see on selline võibolla isegi 70-30 see vahekord, ehk siis ja karikamängu olemus on ju ka see, et tegelikult noh, 0-0 on ju nõrgema mõiskonna jaoks võiduseis sisuliselt, eks ole? No, absoluutselt, et kui Kuressaare siit 70 minutit veel seda sama seisu hoiab, siis meil ootub lisa aeg ja kui siis veel 30 minutit hoiavad sama seisu, siis näeme penaltit nii, et täna võib tulla väga põnev jalgpalli pärastlõuna ja tõesti hea meel on seda teha sellise päikese käes, kui siin Kelder läheb veel toel ja läheb seal Igonenile sisse ka natukene ja Onos Jaanovits siit vea võtab ka ja kuigi natuke lärmi oli hetkeks rohkem, siis... Kõik mehed jalul juba, jah? Just. Ja. Aga see rünnak kirjeldes just täpselt ära need Kuressaare võimalused, eks ole, et küllaltki hea pall Miililt ja kas see oli tut, kes võitis taga õhuvõitlus ja tõi keskele Keldrile? Ja Kelder saab väikese lektüüri ka sinne Joonas Jaanovitsilt. Kelder on olnud selline mängija, keda on vähemalt eelmise hooaja põhjal aeg-ajalt vaatet isegi ebaõiglaselt karistatud kollaste kaartidega mingites olukordades, kus ta on, noh, ütleme, et saanud sellest, et ta on eksisteerinud, aga ilmselt ka kohtunik osakonnas kõva töö on käinud ja analüüsi ka tehtud ja aru saadud, et mängija on võibolla natukene muutunud ka, et kui ta varem oli võibolla veel robustsem nahaal, siis nüüd ta on ikkagi natukene kontrollitum oma tegevustes ja lihtsalt eksisteerimise eest ei pea kollasid kaart andma. Jah, ja see maine kujunes üle eelmise loo ajal. Just. Ja Alliku hoidis siin päris raske palli väljakul ja Flora hakkab jälle tagant tulema. Igonen siin kohe esimese sõõdu paneb pürgile natuke pool meetrit natukene liiga ette, aga pürg nüüd saab ka sõõdu jalga Lilanderilt ja Lilander, kes siin ka allu tuttavan positsioonil, Sepik toob kuusele, Saar siin kohe teda vastu võtmas ja otsib ettepoole Sinjavskit ja Mairo Miil korraks juba loobus, aga siis sai aru, et Sinjavski läheb ja läks ka, aga suutis ikkagi ära katta ja pall jääb Kuressaarele. Kena kevadine päikse paisteline ilm on küll ja tõesti meeldiv on see, et ka kui tavaliselt hooaja esimesed sellised kommenteerimised on ikkagi no, sellises olukorras, kus no, võibolla sisemist komforti väga palju ei ole, siis praegu on päris mõnus. Ootaks nagu kärbseid juba. Just. Ja kuus ka täna päris mugavalt on seal vasak kaitses ennast tunnud. Ei ole seni väga aru saad olnud, et ta kuskil väga võõra positsiooni peal oleks. Eks see vasakpoolse keskaitsena tal niikuinii see roll ka tavapäraselt sinna... Ääre peale natukene tõusta on, kui rünnakut üles ehitatakse ja noh, on ta ju tegelikult oma elujooksul ka äärekaitses mänginud päris palju, nüüd ma kaljupäevilt kas või paremkaitses siis.
et midagi võõrast tema jaoks ei ole. Valiku seal kastis ei saanud. Ja Larsen. Soomets, Hussar. Hussar ka siis noore ääre kaitse eelmisel aastal tal Lilanderi taga väga võimalust ei olnudki. Aga Tabasalla kaudu jõudnud siis Florasse. Sinjavski madal pall, aga kastis tuleb see kiirelt välja. Nüüd jätku pall sinne Milleril jala peal kukub, Seeman seal kõvasti võitama, see Miller läheb ajalugu tegema ja saab sealt nurgalöögi siis noh, võibolla seitsmenda. Ja mis on torganud silma, et Rasmus Saar on Sinjavski vastu olnud selline üks ühele, et tavaliselt mängitakse Sinjavski vastu kahe mehega ja Rasmus on päris hästi jalgadel püsinud ja hakkama saanud, et Eks on saanud talvel võibolla kõvasti puhata ja Rasmus Saar on ju ka olnud selline mängija, kellel on tervisega olnud palju probleeme ja muresid, aga jah, siukeste mängijatele kindlasti puhkus kulub hästi marjaks ära. Ja võibolla saanud talvel jõusaalis siin vahepeal ka natuke rassida, nii et jõuda juurde. Karafeld. Ja ei kiirusta, ei ole Floral mõistagi mitte kuskile kiiret. Nüüd avab vasakule äärele, aga avab selle palju otse Michael Lilanderile rinna peale. Rass sai siiski Lilanderi hoo maha. Hussar. Võtsib seal veelt, aga saavad kliimasead reklaami eest külje sisse viske. Kliimasead looduslik on täna toiminud tõesti hästi. Ilm on, ma ütlen, Kuressaare kohta ikka arukordselt mõnus. Kuu aega ja 10 päeva tagasi oli ebamugavam, oli külmem, ja, oli hallim. Jah, tõsi, et su see nii-öelda üldhinnang kõlas küll kahtlaselt, aga ja, et üldjuhul on siin ikka ilmad paremad kui mandril või Tallinnas. No, eks siin peame, et see tuulefaktor on see, ja, seda küll, ja. Mis neid mänge mõjutab. Ja no, võibolla ikkagi Saaremal on natukene vähem päikest kui tavaliselt Hiiumaal, nii et võibolla siin ka see harjumuse vaja. Jah, ametlikud andmed on küll teissugused. Ja. No, sõltub, mis aasta andmeid vaadata. Ristna on ikkagi päris esirinna selliselt. No, see selleks. Jah, ma arvan, me jõuame ühiselt järjeldusele, et Jõgeva mehed on selles osas palju hullemas olukorras. Nii et. Absoluutselt. Kuressaarel nüüd pika Audi võimalus ja oma Eromiil läheb seda ka seal poolt toimetama. On näha, et kaitseväes pole mehel jõudu vähemaks jäänud. Või siiski. Ja sihik oli paigast ära, kuigi kaitseväe loogika ütleks vastupidist. No, aga kastis see pall on. 3 päeva metsas olnud, võibolla sai sihiku ära kulutatud. Ja Miller saab nüüd palli kätte ja kiiresti Sappinenil ja nüüd on Floral Sappinenil väga palju ruumi ja Sappinenil joosta. Valliku parema Sinjavski vasakul. Sappinen läheb ise ja on ta täna sellises mängujuhi rollis, kus ta ei ole tegelikult aastaid olnud. Kuigi omal ajal me teda just sellise ründe aluse ja ründava poolkaitsena mäletamegi. Ka Flora ju esimesed AO-ajad meesteklassis just selle koha peal tal möödusid. Jah, ja siis lihtsas keeles öeldes, et Sappinen peab siis täna Vassiljevit tegema. Just. Ja noh, valitsev Eesti parim jalgpallur kõikide hinnangute kohaselt, nii et ei tohiks probleem olla. Et selle nurga alt, kui võtta, mis tiitlid, ma ei tea, kas keegi kunagi on üldse sellise koguse tiitleid võtnud, nii kui Sappinen. No Sappinen tegi puhta töö, polnud ühtegi tiitlid, mida ei oleks saanud, nii et jah, parimaks naisjalgpalluriks ei valita, aga see ei ole võimalik. See ei ole võimalik, jah. No võibolla aasta ilusaima värava oleks saanud veel lüüa, aga sellel oli Sander Laht, Kuressaare mees, kes on täna pingi peal, aga et kõik paremad on täna siin kohal igal juhul. Just. Rauno Tutke ei saa praegu seda palli kätte, Hussar seal vahel ja Miller rahustab, Seppik toob veel tagant Matvei Igoneni kaudu läbi. Aga Kuressaarel, kui võimalus tekib, siis nad kohe tulevad, praegu on hästi tegid pressingut. Ja Rasmus Saar, kas siit isegi võidab palli Kuressaare, nii on. Vabandust, Oliver Rass. Rass oli see, jah. Rass rassis selle palli omadele, et ja kas ei lähe Miil sinna seda pikka auti tegema. Praegu on Larsen ja Kuressaarel 3 meest karistusalas. Tutk Kelder ja Männilan. Kelder saab selle palju omast ka Larsen. Tal siis tänane ainus kollane kaart seni. Pajunurm. Ja Pajunurm siis ei ole
jätkuvalt ka Kuressaare kapten praegu enam on, on Seeman Kuressaare kapten peale kandmas ja see oli siis olukordadest eelmise hooaja lõpus, kus oli Pajunurm oli vahepeal väljas olnud ja, ja siis oli kapten Pajal liikunud, seal vahepeal oli ta Valmase käe peal ja, ja käis Seemane käe peal ja kui ta Seemane käe peal käis, siis saadi hea mängu tulemus ja siis Pajunurm oli ise Kosovskil öelnud, et, et jäta Seemanile, praegu läheb hästi, et mul vaja enda mäng korda saada. Ja mulle selline tähelepanek siis ka, et Kuressaare eelmine rünnak oli siis selline üks nende pikemaid siin senise esimese poola ja 30 minuti jooksul, et, et ka siuke kerge positsioonirünnaku laadne, laadne olukord. Ja allikuselt tõi Lillanderile, kes on jõudnud nüüd vasakule äärele oma paremalt äärelt. Sappini nüüd on ta seal kohad praegu hetkel ära vahetanud. Pürg. Soomets. Ja nüüd on Flora oma palli valdamisega saanud väike kõrgemale. Nüüd on kasti päris vahetuse lähedusse ja Sinjavski tuleb senderdus ka ja Karofelt selle püüab. Ja nüüd tuli siis, kas see oli siis Miil või, kes tuli, tuli selles olukorras saarele appi. Et ja tegelikult tema oli see, kelle jalas siis pall ka, ka põrkas, põrkas selliselt, et Karofeldil oli ta mugav püüda. Ja küll ja sisse vise jääb siit uuesti Mairo Miili sooritada. Ja tema siis tõesti koos Soomrega mõlemal siis maiku lõpuni veel vaja kaitseves aega teenida. Aga juba nagu öeldud, siis vähemalt seni on saadud hooaja ettevalmistuses päris korralikult osaleda. Siin tuleb piksööte ette ja Maites Männilan on siin ka maha jäänud, aga, aga siin midagi veaväärilist ei olnud. Ja Flora siit vasaku äärekaudu. Kuusk. Miller. Vasakult äärelt leitaks veel Sinjavski. Sinjavski üritab kasti ka pääseda, aga seal on Rasmus Saar, kes jälle talt palli jala pealt ära nokib. Ja võibolla mäng on nüüd rahunenud natuke. See kuni 30 minutit käis küllaltki hea tempoga edasi tagasi ja eelkõige Flora üritas sellist ikkagi, noh, ma ei tea, kas saab öelda kiireks väravaks, aga praegu nad on võibolla võtnud ka veidi tempo maha, et Kuressaare ei murdunud, et nende jaoks oli see võibolla see esimene mängu ots võibolla kriitilise mingi nurga alt. Ja pall tuleb kastist välja, ei ole täna standard olukorrad küll Florale seni veel mitte mingisugust edu toonud. On neid saadud palju, aga pole nende saavutatud mitte midagi. Karofelt pole tõrjed täna veel tegema pidanud, nii et selles mõttes pole tolku olnud sellest suurest standardolukordade laviinist. Just ja praegu tuleb öelda, et ei ole olnud ühtegi värava võimalust. Et ei saa öelda, et headest pole mõtet. Ja siit ta tuleb esimene Märten Kuusk. Saab kohe peaga löögile 33. minutil, aga läheb see pall üle värava ja Karofelt kontrollis ka seda olukorda, aga noh, nüüd siis nägime, et standard olukorra järgselt oli ikkagi natukene põnevus sinna väravate jäänud ka. Ja Flora üritab nüüd kõrgelt selle asja kinni panna, et siin mõni minut tagasi Kuressaare väga hästi alustas pika sööduga ja küllaltki teravalt. Ja Seeman siit hästi rõõvib selle palli ja teeb Soomest selle vea otsa, nii et siin nägime jälle, kui oli variant, et Hussar kontrollis palli ebamugavalt, Kuressaare kohe reageeris ja kohe läks agressiivselt pressingusse, siin nägime meil kordus seda kuuse peale lööki. Aga see on, kui Kuressaare on praegu hästi ära haistnud need olukorrad, kus minna kiirelt ja agressiivselt survestama, sest nad seda ju püsivalt ei tee, aga seda momenti on nad seni tõesti väga hästi tabanud. Ja nüüd on Kuressaare keskaitsed jällegi üleval ja üritavad selle standardist ära kasutada. Raist laseb, Männilan pikendab, aga sealt Soomes toob selle palli kastist välja, Saar viib selle sinna tagasi, Pajunurm veel seal vahel. Ja nüüd Lillander klaarib olukorra, Saar toob veel ühe korra uuesti kasti. Seal on kukkumine ja seal on viga ja vea teeb Silver Alex Kelder. Ja kannataja vist oli Märtin Kuusk. Aga Flora on juba palju uuesti mängu vannud. Pürg. Lillander. Tema siis tulnud sealt äärevalt keskel appi. Hussar. Kahe mehe vastu vähe ambitsioonikalt läheb ja võidab külje sisse viske. Jah, ja kevade märk seegi, et ükski mees ei mängi retuusidega all, et kõigil on normaalne tavaline lühike jalgpallivorm.
Ja pall jääb siit veel Kuressaarele ja nüüd tõesti on natukene seda tempot mängust ära vajunud ja tegelikult on ka võib-olla huvitav jälgida, et kui eilses taliturniiris said treenerid teha seda, et ühel hetkel vahetavad sisuliselt kogu võistkonna välja, siis kui mängijaid on. Siis täna on ikkagi olukord selline, et kolm vahetust normaal ajal ja üks lisaajal. Ja üks lisaajal, nii et kaheksa meest peavad kindlasti 90 minutit mängima ja mis vormis ja kui 90 vormis nad on, et võibolla seda on võibolla isegi tänase mängu lõpus vaatad kõige huvitavam jälgida, et siis lööb see hooaja alguse, ootamatu varajase alguse fenomen võibolla kõige enam välja, et hooaja Me siin mängu alguses on ju ikka, seda jaks on, aga siis jah, see kuu aega puhkust ja mis siis saab, et seda on huvitav jälgida. Aga Kelder siit minemas, Usser vastu, Rice, Männilan, Seeman, Miil. Ja Miil riputab Männilane suunas, Männilan ei ulatunud ja Pürg oli seal valmis ka. Ja nüüd Maero Mille ebaannestanud kontrolli reiega, Sinjavski. Ja Rasmus Saar on jäänud üles ja nüüd on Miil siis Sinjavski vastu, aga tuli appi sinna Seeman. Aga jah, Miller viib teisele äärele ja võits pisut, läks rütmi nüüd maha sest rünnakust. Ja siin oli ka huvitav olukord, kus kohe Flora lahti mängul. Rasmus Saar läks kõhe kõrgesse pressi ja karjus ka Miilile, et võtta sina sealt Sinjavski. Sinjavski oli nüüd ükka aega päris vaba ja siit tuleb korrafeldit veel tõrje. Ja kohe läkski tegelikult ohtlikuks, kuigi tundus ühel hetkel, et saab Miil selle asja kontrollitud, siis tuli must puude ja Kelder nüüd väga kaunilt üritab siit seppikult ette võtta, aga kaks meest oli ikka liiga palju ja jääb külle sisse vise praegu Kuressaarele. Ja kas oli Lilander see, kes selle löögi seal kasti tagant tegi ja see on siis teine värava võimalus võib nimetada? Tunduks loogiline, et Lilander see olla võis, eks üks hetk võibolla näeme kordust ka. Ja võibolla on ka ise loomulik kuidagi see, et tegelikult samas kui Kuressaare on saanud territooriumi osaliselt nüüd enda kontrolli alla, siis nüüd on tekinud tegelikult need võimalused, et eks Flora rütmi vahetus tavaliselt seda tähendabki, et siis nad üritavad teistmoodi. Ja siin eksitakse siin päris karmilt sõõduga, aga Kriisa päästab ja Karofelt toob palli ettepoole ja nüüd ongi kohe surve juba kadunud ja siin paremal äärel on Rasmus Saarel variant minna. Maitjas Männil on ka küsimas Silver Rice Kelder kasti tõusmas. Rasmus Saar võtab ise kuuse ette. Seeman, on tal seal palju keskel ruumi. Vahetab äärt. Larsen. Siit oleks vaja otsida teravad palli kasti. Kolm meest Kuressaare poolelt kastis ootamas. Läheb ka neljas sinna. Larsen. Ja ei saa midagi kätte. Kussari ei peale selles kahe siis äärekaitse duellis. Kahe noore äärekaitse duellis isegi võib niimoodi öelda. Ja mängu ise loom on muutunud, ehk siis Kuressaare on jah territoriaalselt nüüd ikkagi nagu mängus sees ja vaatame, milline see viib, et kas õnnestub neil lüüa värav ja kuidas neil õnnestub samal ajal siis pareerida ka neid Flora potentsiaalseid kontrarünnakud, mis võivad tekkima hakata. Ja kuigi värava võimalusi tõesti meil väga palju olnud ei ole, vaevu napilt kaks, siis tegelikult ainult 7 minutit on esimese poole lõpuni läinud, nii et see aasta esimene ametlik jalgpallimäng ikkagi läheb ootamatult rutakalt üha edasi ja kui Kuressaare peaks näiteks suutma vaheajale minna sellise seisuga, siis kindlasti nemad oleksid väga rahul. Muidugi tõenäoliselt, et ma seda nüüd ütlesin, siis ilmselt kohe näeme väravat, tavaliselt ta nii käib. Jah, sellist asja targem mitte rääkida. Võibolla vaatajad tahavad ikkagi väravaid ka näha, nii et võibolla tuleb just kasuks. Aga saame näha. Ja nüüd loovutab Miller siis Lilanderile selle karistuslöögi mängimise õiguse. Tuleb madalalt ja Seeman on seal jalaga vahel. Soomets riputab veel sinna, aga seal on Pajunurv vahel. Ja Larsen nüüd ohu klaarib ja seal Ussar lööb küll pallist mööda, aga palja Florale. Sepik. Kuusk. Sinjavski. Sappinen. Täna siis tõesti 25. sünnipäeva tähistav ründaja. Täna siis mängimas ründajal. Pürg. Jah, ja sünnipäeva omikul siis Sappinen sa järgata Kuressaares, et traditsiooniliselt on hakanud üha rohkem Eesti klubisid, eriti kui mäng on kell 13 tulema Saaremaale juba eelmisel õhtul.
Ja, ja võibolla isegi huvitavam fakt on siin see, et Flora oli eile Kuressaares enne kui Kuressaare ise, sest Kuressaare mängijad, oi kui siin tuleb hea löök seal... Sünnipäeva laps ise, jah? Sünnipäeva laps ise ja Karofel toob seda latjalt ära, et, et kuna Kuressaare ridades on ju ikkagi aga tööl käivad mehi, siis Kuressaare mängijad tegid veel tööpäeva lõpu järel oma viimase mänguvälise treeningu ja tulid pärast seda Saaremaale, siis Flora oli juba varem kohal. Miller tuleb sealt esimese tsooni ja seal on olemas ja Märten Kuusk lööb. Selle jalgpalli aasta esimese ametliku värava 41. Minutil, noh, nagu räägitud sai, siis arvata võis, et see asi saab ära sõnutud ja, ja Märten Kuusk siit selle värava lööb nurgalöögi järel ja, ja sai pea ka pallile vastu ja 1-0 tablool. Ja kas see oli siis 9. Nurgalöök ja, ja mis lõpuks oli esimene, mis oli... Kus sa löögile saadi, jah? Kus löögile saadi ja kohe see ka juhtus. Ja näeme siin kordust. Ja Miller ja Lillander neid standardeid seal timmis, no see oli tõesti hea pall, et siin ei ole midagi rääkida. Ja Kuressaare tsooni kaitses jäi Kuusk ikkagi täiesti vabaks. Tuleb sealt ja ei pane, ei pannud seal tutk tähele, et ta selja taha tuleb ja on kriisa valmis reageerima. Ja Karofeldile tuli sisuliselt maskist see pall sinna nii-öelda kaenla alla, et ilmselt ta nägi seda täiesti viimasel hetkel alles, kui üldse. Ja nii, et nüüd on värav löödud ja Flora Märten Kuuse tabamast juhtim saanud ja praegu siis nägime seda, kus võibolla siis hooaja alguses tsooni kaitse veel nii ülitatult ei tööta, kui ta peaks töötama. Ja Sappinen hea pealöök siis või pealelöök siis oli see, mis selle nurgalöögile viis ja Sappinen tegelikult viimaste minutitel oligi küllaltki aktiivne ja mitmes olukorras seal enne ka oli aktsiooni pääsemas. Ja Laarsen proovimas sealt vasaku tärpidi. Ussari vastu. Ussari tal takkena küljes. Ja jätab sealt kannasöödu veel. Ja Pajunur senderdab, aga toob Flora selle palja kastist välja. Rass. Ja Kuressaare üritab nüüd siis kasutada ära seda reeglit, et kõige suurem tõenäosus lüüa või lasta värava pärast seda, kui sa oled ise värava löönud. Just, ja siit üritas Rasmus Saar välja võtta. Nurgalööke ei saa, seda saab külje sisse viske ja Maira Mill seda sooritama läheb, nii et selge on, et nüüd see värav peab natukene ka Kuressaar, et aktiviseerima, sest enam ei ole tablool seis, mis neile sobiks. Nüüd on vaja ühte ka tagas lüüa. Miil! Pikk pall läheb sinna keldri suunas. See pall on seda katsis lahti. Sappinen saab selle omaks ja jätab veel Millerile. Ja Miil saab siit esimesooga jala vahele. Aga läheb mäng edasi. Kuusk. Miller. Väga kiiresti käis säära vahetus nüüd ühe puutega ja kontrast on Flora sealt minemas. Ja Lillander viib palli ära vette, aga ei... Näeb pikaks, ei jõuanud kohe seal seda palli keegi suunama, siin Javski saab lõpuks selle mänguvahendi enda valdusesse Miller. Jääb seal Sappineni, Sappinen on kastis, lööb ka ja Karofel seal tõrjub, seal tuleb veel päris huvitav blokeering. Lamavad käärid olid need, ja mida keegi seal üritas. Ja nüüd tuleb sealt Kuuselt endalt viga. Kuusk ja Männila on võitlesid siis oma vahel. Väga looduslik olukord. Jah, ja Eesti liseloomulik, et potentsiaalne Eesti koondise kaitseliin näeb ju välja üldse Kuusk, Tamm ja Mets, eks ole. Ja. Just. Ja näeme veel kordusest. Kõigevalt seda Sappini lööki ja siis... Kelder tegi! Ei, Rasmus Saar oli siike. Rasmus Saar. Ja Rasmus Saar siitki minemas. Kuusk hästi leiab kannaga Sinjavski. Ja nüüd on see Flora lemmik olukord, kus saab kontrasse minna. Sappinen paremal Hussar tõuseb. Ja jookseb seal võidu tutkiga. Ja hästi läheb sealt mõõda. Ja leiab sealt veel sõõdu allikuga, mängib seina. Nüüd on Sappinen löögi koht olemas ja oleks ta selle ära pannud, oleks vaatet ilus, väga ilus asi olnud, aga...
kas see mäng, kas see tänased löödud väravad lähevad ilusamate valimisel lähevad selle aasta arvesse või ei lähe. Ja tuli mul selle löögiga selles meelde. Ja karika võistlus, et preemuliga omale ei kvalifitseeru nii, et selles mõttes. Aga selge on, et kui me rääkisime, et Sapine nii ilusama värava auvinda pole, siis kohe tahtis ilusalt teha, nii et tundub, et meil on võimalik täna Aivar valida, mida me näha tahame, nii et kui on soove esita need ja ilmselt ühel hetkel mängijad siis midagi teevad, et taas Sapinen Miller, uuesti Sapinen Sinjavski kõrge kaarega alliku suunas, aga Pajunõrm seal katab piisavalt allikut ja nurga löök äkki kümnes, vähemalt kümnes umbes kümnes, jah Ja 45 minutit on täis ka, nii et näete siin veel seda Sapineni lööki. Üle jalaselt lõpuks läks, aga austel siis ei märkamata, kas Paul Kast tabloo peal midagi näitas ka või mitte. Tabloo on seal ilma numbrit, et ta väljaku ääres. Oi, see nüüd läks väga kõrge kaarega, aga kukkus ikka kuidagi vära võeta tagasi. Aga ei, seal pool midagi ja lihtsalt lõpetati nurgalöök ära ja Janovis nüüd vilistab. Ja esimene poolaeg ongi lõppenud. Eval Tipneri karikuvõistluste 1-80 finaalis FC Flora Kuressaare vahel Flora 1-0 eduseisuga. Siin vahetult avapoole ja lõpus Märten Kuus siis nurgalöök järel peaga Flora juhtima viis on olnud... Pigem kinni, aga võitluslik mäng, Aivar. Jah, ja esimene 30 minutit siis sellise Flora ülekaalu tähal, kus nad siis otsisid ühel teisel moel võimalusi. See järel tuli Kuressaare mängu sisse, võrdsustas mängu territoriaalselt ja sellisena see teine 15 minutit, viimane 15 minutit umbes käis, aga siis lisafaktor oli see, et kui Flora oli oma ohtrad standardid esimese 40 minuti jooksul nendest ei olnud tekinud ühtegi ohtliku olukorda, siis 41. Minutil üks nurgalöök tõi esimese ohtliku olukorra ja kohe ka värava. Ja kui siin nägite vahepeal Flora treenereid arutamas, siis kindlasti see arutelu nüüd selle arvelt on väiksem, et juhtvärav on käes ja nii on vähe lihtsam minna nendel sellele teisele poolele vastu, aga mida teine poolek toob, seda saame näha siis. Selleks teeme siit väikese pausi ja oleme tagasi, kui teine poolek on jätkumas. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Ja asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Aus ja eestimaine. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Tele 2 tuletab meelde. Väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta, hinga värsket õhku, inspireeri end, tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele 2. Me mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav.
algas sellest, kui Mart ütles, pööra paremale, see on otse tee. Ja siis kõik algaski. Ma tulen kohe tagasi, käin lihtsalt piima ostmas. Võimsad lood algavad alati lihtsatest asjadest. Renault Kadjar, liigu edasi avastuste poole. ABC Motors, Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Thank you.
No nii, tervitused taas Kuressaarest, kus oleme jätkamas 2021. Aasta esimese ametliku jalgpalli mänguga Evald Tipneri karikavõistluste 80. Finaal FC Kuressaare FC Flora. Esimene poole lõppes Flora 1-0 eduseisuga ja nüüd siis oleme minemas vastu teisele poolele olukorras, kus Kuressaare vajab väravat, et tulla vähemalt siis viigi peale ja mäng viia näiteks lisaajale. Ja kus Flora siis peab oma eduseisu kas kindlustama või siis suurendama. Aivar, mida teised poolelt oodata võiks? Jah, ja sellest lähtuvalt, mis sa ütlesid, et tõenäoliselt mängu iseloom mõnevõrra hakkab ikkagi muutuma, sellepärast, et Kuressaare peab võtma initsiatiivi ja selle juures tõenäoliselt siis võtme küsimuseks saab see, et kas neil õnnestub võtta initsiatiivi turvaliselt, ehk siis, et Flora ei saa kontrarünnakutest lüüa väravat. Ja ka esimesel poolel põgusalt mainitud fakt, et tegelikult meeskonnad mängivad, mõlemad on vähem kui kaks nädalat, noh, ütleme suures piiris kaks nädalat tegelenud OAL-se ettevalmistusega ja meeskonna füüsiline seisund on, noh,
selline nagu ta sellel aja hetkel olla saab, et tõenäoliselt ka see hakkab mõjutama, võib hakata mõjutama teise poole ja kulgu, et kuidas mängijad on oma jõuvarusi jaotanud või millised need jõuvarud on. Ja mingi nurga alt ei saa isegi välistada, et võib-olla Kuressaarel füüsilise koha pealt eelis, sellepärast, et Kuressaare on saanud ikkagi treenida ühtlase rütmiga. Flora mängijad osad siin, kes on käinud koondis ja kes mitte, aga on olnud ka probleeme väga palju vigastustega ja mitu meest on traumadest tagasi tulnud, nii et ei ole saanud võib-olla ka seda kahte nädalat kõige paremas toonuses veeta, aga teine poole algab nii, et saab siit kohe Flora omale nurgalöögi ja Michael Lillander seda toimetama läheb. Ja esimesel poolel jah, suurusjärgus 10 standard olukorda nurgalööki Flora teenis, nendes siis kõige lõpus alles üks oli enam-vähem ohtlik ja siit 6 tuleb ja tuleb ka teine ohtlik löök ja Magnus Karofeld selle sealt ära toob ja käimegi siis kiirelt üle, aga me oleme võistkonna koosseisud vahetusi vaheajal ei tehtud, ehk siis Kuressaare jätkab oma koolastes särkides ja väravas Magnus Karofeld, kaitseline paremalt Rasmus Saar, Maira Miil, Ranon Kriisa, Märten Pajunurm, Michael Jönning Larsen, kes poolkaitses Oliver Rass, Sander Seeman, nende ees Rauno Tutk ja siis rünnakul Silver Alex Kelder ja Mattias Männilaan. Jörst Flora väravas Matvei Igonen kaitseline paremalt, Kristo Ussar, Hendrik Pürg, Markus Sepik, Märten Kuusk kontrollivad või keskpoolkaitsjad on Markus Soomets ja Martin Miller nende ees. Täna siis Rauno Sappinen mängimas paremal äärel Michael Lillander, vasakul Vladislav Sinjavski ja tipuründes Rauno Alliku. Jah, ja Sappinen küllaltki selgelt mängib ikkagi sellisel tagumise ründa, ehk siis 10 positsioonil, aga praegu selle rünnakujal küllaltki osavalt selles laiali jagaja ja rollis on toimetanud. No ja selle nurga alt pole see ka väga üllatav, sest üks asi on see, et ta on nooren seda positsiooni mänginud ja teisena eks ta tugevus ka on palli katmine ja siis selle laiali viimine, et selles mõttes saab oma trumpasid kasutada. Ja praegugi siis lausa keskväljal Sappinen palliga ja mängib ära siin Hussarile. Hussar siin oli palli kaotumas, aga ise võidab tagasi. Aga Sappinen on ka tegelikult nii-öelda ikkagi selle suude rolli lülitunud, sellepärast, et kui ründaja kohal, kui ta palli saab, siis ta küllaltki sirgjooniliselt ka värava peale läheb, mis ongi ründaja ülesanne. Aga täna ikkagi ta ka, nii kui praegu, saab keskväljal taas palli ja mängib ikkagi sellist laiali jagava rolli. Kuigi mingitel olukordel on ka ta riikunud edasi otse värava peale, mäletad, kas see sama esimese poole lõpu olukord. See oli vist vahetult enne seda, kui see ohtlik löök tuli. Just. Praegu siis Sinjavski lasi palli lihtsalt jalga vahelt auti, aga võidab nüüd ise selle palli tagasi ja läheb siit karistus alla ka, üritsib söötu sinna, Maira Miil on seal vahel. Ja Maira Miil saabki palli Kuressaare valdusesse ja ettepoole ka Tutk. Tutk nüüd eksib sööduga päris halb eksimus Kuressaare poolelt Lillander. Tuleb siit veel Ranon Kriisa, Hussar. Tõmbab keskele vasakuga löögile ja läheb seda ajalugu tegema, aga veel ei tee. Jah, ja ma ei tea, kas pigem ei rääkinud esimesel poolel sellest meeskondade asetusest, et see on siiski mõlema meeskondades küllaltki klassikuline. Jah. Et Kuressaare mängib oma, noh, ma ei tea siis, kas... No võibolla 5-2-1-2 võibolla kõige täpsem määratles. Et kellele meeldib, võib ilmselt ka 3 öelda sinna esimeseks numbriks, aga pigem on see ikkagi 5 ja ma ei tea, Florale äkki võib täna isegi pigem öelda 4-4-2, kuigi tegelikult... No jah, seal 1-1 ikka võibolla täitsa lõpufaasis, jah, aga... Ja noh, kui tahta, siis ka võib-olla 4-2-3-1. Jah, just, et eks need tänapäeval ongi, ütleme, nad peavadki olema tänapäeval sellised mobiilsed ja olukorda muutuvad, eks ole? No nagu nägime Eesti koondise Toomas Äberli debüütmängus ka, kus Eesti koondiski mängis, ütleme, siis kaitsefaasis ja rünnakufaasis ka erinevat asetust, nii et... Selles mõttes jalgpall läheb edasi ja... Eesti jalgpall proovib ka kaasas käia. Ja nüüd siis, kui te näete, siis tänast ühte sümbolit siin kirjanaga, siis Sappinen tegi siis reklaamitrikki ja lõi siis palli selliselt auti, et kaamerad saaksid meile meelde tuletada. Elari Valmasel viimane mäng täna ees ootamas, kui ta ühel hetkel pingi pealt mängu sekkub ja nii palju kui luure andmeid on, siis
siis vähemalt algne plaan ikkagi on see, et mängu lõpus cirka 15 minutiks väljakul tuua. Jah, ja teised... seal Valmast ka näete. Ja teised luureandmed ütlevad ka veel seda, et siis vallavanem isiklikult pidi tulema, siis teda tänama selle silmapaistva karjääri eest. No absoluutselt, Kuressaare ajaloo suurim mängija vist kõige enam. Sander Laht vist ei ole veel teda kätte saanud, aga ilmselt see õige pea juhtub. Ja Lahele pole just nimelt täna mänguaega antud. ja. Ja lahtis pingi peal ootamas. Eks tal ka võibolla siin Premium liiga aasta ilusaima värava tiitli alles siin saanud ja nii edasi, et võibolla ei olegi ka see on tähes ära vaibunud veel, et hooaja lõpus ta tegelikult mängis ju sellise vigastusega ja mitte ka väga kerge vigastusega. Just ja siin Mattias Männilaan proovis ka midagi käärilaadset, aga veel täpne ei olnud, aga Kuressaarel ka need variantsid teisel poole ajal. Ja tegelikult loogiline mäng ongi kandunud praegu ikkagi sellise Flora väljaku poolele, mitte küll päris veel värava ette karistusalasse, aga Kuressaare no, peab saavutama lihtsalt mingisuguse initsiatiivi sellises olukorras, kus neil on võita mäng vaja lüüa värav. See pikk Lilander jälle näeme. Parem määr on tulnud täiesti keskele. Jah, Lilander on väga tehniline mängija, et see tegelikult annab keskele küllaltki palju juurde. See oli Miller, kes üritas seal sellist keerulist sooritust, aga Miil sai selle valli kätte ja Kuressaare üritab nüüd tõusta. Männilaan survestab Sepikut ja varastab selle palli saab ära. Saab kätte ära. Ono Tutkon hirmsooga kasti minemas, tuleb sööd ka tema suunas, aga seal on Markus Soomets vahel. Ja Soomets siis tõesti saab sealt selle palli kätte ja no, võibolla siis ongi paistlik ikkagi vaadata ka korraks pinkide suunas, kus täna jõudu ja mis sugust juurde on tuua. Kuressaare siis pingil Roland Kütt, Joonas Soombre, Sander Laht, Tanel Neubauer, Elari Valmast, Enn Bensev ja Otto Robert Lipp, kuigi Lipp endiselt jah, mängu valmis veel ei ole. Kussar. Ja sinne nüüd Lilander. Teeb vea ja... Siin natuke dialoogi ka ja siin näeme, et Elari Valmas vähemalt sooja saadetakse tegema juba praegu. Ja Lilander nüüd siis standard olukorda toimetamas on ja seal te Valmast nägite kaks meest müürist Kuressaare poolelt. Ja Millerga küllaltki soodsas positsioonis, aga Lilander mängib see palli värava ette ja kuuske jälle. Ja leidis ka kuuse ja kuus siis täna juba kolmandat korda vähemalt. Ja kolmandat korda järjest lausa äkki. Just. Ja kolmandat standardit järjest siis. Peaga löögile sai ja siit praegu täpsusest vajak käi, aga Floral siis pingi peal täna noored mehed. Andreas Kiivit, Martti Joosep Mürk, Martin Valkiainen, Gregor Kritsenko, Henri Välja, tema ikkagi vähe... tituleeritud mees Konstantin Vassiljev on küll seal olemas, aga oli vaheajal siin näha, et tossudes nii, et ega teda väljakul oodata ei ole. Ja Adrian Mõttus, 2004. aasta poiss, esimest korda siis ka sellises suures mängus. Ja noh, tema side siis jalgpalliga võibolla äkki isa kaudu, isa siis tuntud endine jalgpallifunksionäär ja Jefte Toomp peab ikkaegne eestvedaja, Aivar, sullagi hästi tuttav aaramõttus. Just ja võibolla kõige rohkem tuntud siis sajandi vahetusel enne ja pärast seda kui jalgpalli kommentaator Eesti televisioonis. Ja Adrian on siis FC Kose kasvandik. Ja Adrian alustas siis tegelikult Spartas oma jalgpalluri teed, aga seal väravasse teda ei pandud ja Pelle Pohlak, Flora president, kes Koses, noorte treener. Adrian oli küsinud, kas võiks väravas mängida ja Pelle ütles muidugi. Et Pelle Pohlak on siis teinud Adrian Mõttusest väravavahi ja Adrian Mõttus on nüüd siis jõudnud Flora esinduse pingile. Nii et vaat, mis kõik võib elus juhtuda. Jah, ja küllaltki ebaharilik eestlasele ebaharilik eesnimi, aga maailma väravavahtide hulgas see nii ebaharilik ei olegi. Sinevski. Ja ma mäletan kunagi, vaatame selle. Otsitakse praegu Lilander ja ka Karofil vahel.
Mäletan kurat, kunagi sajandi alguses see pidis olema mingi 2005 üht FC Toompea mängu protokolli, kus oli kantud siis Adrian Mõttus menedžerile. Ta oli umbes ühe aastane siis, et olen seda protokolli omal ajal oma silmaga näinud. Painur. Ja pikem palju ette, pürg on seal rinnaga vahel ja noh, pürgiga kohe meenus pikk pall ja rinnaga omaks võt meenub koondislaager, kus ta siis ise andis pika palli Mark-Anders Lepikule, kes üritas ka palli rinnaga omaks võtta, aga murdis selle käigus oma vasaku jala ristatid sideme ja Mark-Anders Lepik siis Flora ründa ja peab seetõttu 8-9 kuud vigastuspausi pidama, nii et selline õnnetu asi siis ka koondislaagristal kaasa tuli, kui siin Alliku üritab palli üle Karafeldi tõsta, aga õigeaegselt Karafeld vahel ja selle palli sealt ära tõrjub. Ja mängu iseloom on siis nüüd mõne minuut olnud selline nagu Flora tahab, ehk siis, et Flora on nii-öelda hoidnud palli enda käes, ei ole küll liigselt survestanud, on otsinud sellist pikemat võimalust nagu praegu ka tuli, et eks nende jaoks see olukord, kui palli on enda käes, on kõige turvalisem. Ja Miller nüüd vahelduseks selle nurgalöögi juures. Ja läheb pall nurgalöögiks, Miller saab seda ise toimetada. Kuressaare endiselt tsooni kaitsis, sest tsoon on päris madalal. Eks siis seal kuni 6 meetri peal. Ja seal tuleb löök ja seal tuleb teine ja Märten Kuusk taas kordselt mängib selle tsooni kaitse üle ja taas Martin Miller tsenderdab Märten Kuusk lööb ja Flora 2, Kuressaare 0 ja mõlemad väravad siis nurgalöökidest. Päris palju läks neid nurgalööke vaja, aga lõpuks hakkas tulema nendest. Ja Märten Kuusk siis tänase kapsenina võib päris rahul olla ja hetkel siis Flora liikumus oma teed. Jah, ja siis nii-öelda Flora debüüt vasak kaitses on siis toonud kaks värav. Debüüt Flora poole peal vasaku kaitsene, jah. Ja noh, nüüd on Kuressaare seis väga palju raskem, sest noh, ütleme, et Matvei Igonen erilist tõrjetööd täna tegema pole pidanud. Ja siin oleks ikkagi vaja jah, mingit sorti õnnestumist. Nüüd tuleb sulle see pall. No, tuli enne, tuli hoopis sulle, jah. Siin oli praegu telk, mis võttis esimese söödu endale. Ju siis oli jalgpalli jumalal teada, et mul on pallipuude juba kirjas ja sulle ka siis. Kas oli aasta esimene, Aivar? Ei, sellepärast, et terve meie elamine on täis jalgpalle, keda sealt, et selleks, et me öelda esimese korruse põrandat liigelda, tuleb neid palle kogu aeg. Aga välitingumustes, siseruumides ma olen ka mänginud. Ei ole esimene, sellepärast, et ma olen pidanud olema pillerinul üheks sparring partneris ühes treeningul juba nii. No, siis on hea teada, et Eesti jalgpalliidu president vähemalt ka ise jalgpalliga pidevalt sina peal on. Ja Kuusk. Tänane siis hetkel mängu sangar kahe väravaga. Ja ka muidu olnud aktiivne tegelikult selle vasakkaitsja rollis. Ja no, mängi... Pole aru saanud aga, ja, et ta pole seal, just. Ütleme nii, varem mänginud siis. Et noh, võibolla on, aga võib öelda vist nii. Jah. Kuusk. Vaunust pürg. Kussar. Soomets. Ja praegu hakkame lähenema 60 minuti margile ja on tegemas Kuressaare esimest vahetust. Joonas Soomre on siis väljakule tulemas ja äärele kiirust lisamas. Äkki pakuks sellest vahetust, et Larsen ära, Rasmus Saar vasakule ja Soomre paremale. Just. Lilander otsib lõigi kohta. Leiab seda sõõdu veel hoopis Hussarile. Hussaril madar teaga pall Sappineni lee. Aga sünnipäeva laps ei saa palli hästi suunata ja nurgalöök siit Kuressaare enne nurgalööki vahetama ei hakka. Ja Sapineniga... Või siiski tuleb vahetus. Selline märge, et Eestis jääb see tõenäoliselt tema viimaseks võimaluseks lüüa oma sünnipäeval ametlikus mängus värav. Just, aga Kuressaare poolelt tuleb ära Rauno Tutko hoopis nii, et siin läheb Soomre ikkagi rünnakule ja Kelder ilmselt siis langeb 10 peale nii-öelda alla, kus Tutk oli sellises vahepealses rollis. Nii et kiirust juurde võimsust natuke vähemaks.
ja Miller siis, kes on olnud mõlema nurgalöögi autor, kus kuus värava lõi, lööb ka siis seda. Ja siit tuleb löök ja siit Seppik on seal, kes on aktsioonis, aga Karofelt siit toob nüüd altnurgast ära. Ja Sapine nüüd seal väga keerulises olukorras. Ja samal ajal tuvastasin ka Otto Robert Lipu tänase rolli pingi peal olemisel, ehk siis viis vahetusse tulnud Rauno Tutkile riietusruumi võtme jooksusammuga. Nii et eks ta selline asja ja seal Kuressaare pingi peal praegu on veel, kuigi tead on, et Lipp on praegu paranenud jõudsalt ja tervis on üha enam taastumas. Teeb juba mingid harjutusi ka koos meeskonnaga, veel täismahus ei treeni, aga ilmselt võibolla hooaja esimestest mängudest teda veel näha ei saa, aga kevadel vast ikka juba väljakutele ka jookseb. Jah, ja ma olen ka kuulnud, et just sellise üldfüüsilisega tegeleb väga tugevalt, et tegemist on siis, küll paljud mäletavad eelmise algus ka väga kiire noormehega. No ikka väga kiire. Ja eriti hästi mäletavad seda Tartu Tammeka mehed, kes neid mehi teavad võivad küsida. Suur seisus selles olukorras, aga tuleb siit ka lõpuks Ville. Ja Andros selle siit ära fikseeris ja Joonas Jaanovits ka Ville lasi. 61 minutit mängitud. Kuressaare silm endiselt päikese vaisteline, küllaltki tuulevaikne, kerged plusskraadid. Ja mängime siis endiselt seisu peal, kus Flora juhib Märten Kuuse kahest väravast 2-0. Ja Flora pealt võib-olla on ka huvitav nüüd näha, et kas nad hakkavad neid nooriga väljakule panema või kui ei hakka, siis kuidas need 11 meest peavad vastu 90 minuti tempole? Jah, sest kui praegu vaadata seda varupinki, siis nad on seal küll ütleme väga rahulikud selle oma pleedid all ja ühtegi meest ei, või on seal keegi? Seal on ainult Kuressaare mehed, seal on Elari Valmas, kes teeb sooja. Ja teises otsas pole kedagi. Sten Bensev teeb seal sooja ja keegi veel. Aga teises otsas, jah, kus peaks Flora sooja tegema, seal ei ole kedagi ja Flora pink on lihtsalt tekkidesse mähituna. Ja siin on ka mitme otsa käsi, et kuidas peavad need mehed vastu ja kui tulevad vahetused, siis kuidas need 2004 sündinud poisid hakkama saavad. Kiivit on muidugi käinud Flora esinduses ka mullu vist ühe väki kaks. Jah, on käinud väljakul isegi liigamängudes, kui ma nüüd arvugi eksi käinud on kindlasti. Et selles mõttes, et tema on 2003 sündinud mängija, siis et võibolla see oleks kõige loomulikum liigutus äkki ja Vassiljev tõesti oli tossudes, aga Henri Välja on ka võibolla üks variant. Ja kuigi ka Välja tervis on olnud viimasel ajal mitte just 100% juures. Ja siin näeme Tanel Neubauer on siis viimane mees, kes mainimata jäi. Või nagu Aivar Voolak on teda nimetanud siis Showbauer. Jah, see on küll see Kuressaare enda sisekommunikatsioon kõlab selliselt. Ja eks me nägime seda ka pärast teist üleminekumängu siin, kui see tunnis arvas. Jah, see saunapidu käis pärast mängu. No sa vist see ka eetrisse jõudnud, aga ristisid sellega rannamaja kolmandaks hooajaks. Jah. Ma loodan, et ma ei eksinud, sest et tegema muutele nime sellest sarjast ei tea. No vähemalt sedagi. Popkultuuriga ka kursis. Kahtlustan, kas seda üldse kultuuriks nimetada saab. Nii, aga Kuressaare on nüüd vahepeal siis mängu ajanud sinna Flora väljaku poolele ja aga Flora otsib nüüd seda sama kontrakohta ja siit nüüd üks selline tulebki. Siin avski. Maira Miilde katmas. Rahulikult läheb sinna Avski ja ei saa ta Miilis mööda ja ei ole sinna Avski täna seni veel midagi liiga säravat teinud. On ta küll saanud palli seal ääre peal, aga eriti ohtlikust ei ole loonud. Larsen. Aga Kef Sööt ei jõua seal Soomreni. Ja Soomrel vist, ma ei tea, kas on pallipuutad juba kirjas või pigem mitte vist. No, meil oli siin vahepeal sellised kõrvalised teemad, et võibolla ei pannud tähele kõike neid, aga mulle ka ei tule ette. Ja praegu nägime siis seda siin tribüünipoolsemat äärt, et see väljak on see natukene kõvem ja Pajunurm ei suutnud ka palli kontrollida seal päris sellised naljakad puuted tulid seal enne, kui see pall auti läks. Ja võibolla siis ka korraks täpsustada see Soomre positsioon, et on siis nagu vasaku ründaja, vasaku keskmise ründaja positsiooni võtnud sisse.
ja Rasmus Saar üritab minna sealt palli nii, aga Märten Kuusk on vahel ja jätab palliga Florale. Kuusk ise seda auti viskama läheb. 25 minutit normaalaega veel jäänud seis muutumatu ja tegelikult see tempo nüüd selle teise värava järel on mängus ikkagi veel enam raugenud, kui siin Rauno Alliku käib seal reklaamidega nagistamas. Ja kes see nüüd oli see veategi, oli see Rasmus Saar? No tõenäoline oleks positsiooni järgi. Oli seal jah, vist ka libe ja kukkumine. Jürgen Enn siin suures pildis. Eelas kohtunik Paul Kass ka. Tema siis ka tippkohtunike hulka imbumas. Endine Flora noorte treener võib isegi öelda. Või isegi praegune? Endine ja endine ka Paide noorte treener äkki või Paide treener. Et treenerite tiimiste seal vahepeal oli äkki tuubli juures või kuskil sellises kohas. Saku Sporting oli vahepeal minu arust tema klubiks viimasel ajal, aga ega kõik aga täpselt ei tea. See mingi 800 pluss noorte treenerit Eesti jalgpallis lõpuks on. Ja Seeman siit leiab siit söödu Männilanel, aga Männilan ei saa sealt pürgist mööda ja pürgilt suurepärane kaitsetöö. Praegu neutraliseeris siit selle olukorra ja seal üks mees käis tribüüni peale ka ära, see Kristo Ussar. Aga väga hea söödu leidis Seeman sealt Männilanel, aga Männilan ei suutnud praegu koondisemest pürgi üle joosta ja nüüd tuleb sinna taga miilite eksimus ja Kilder ei saanud seda palli kätte ja nüüd Sappineni minnakse. Takistama nüüd vabandust Alliku seal kukub, aga teeb nagu ise endale. Ja nüüd siin natuke tuli mängu sellest teravust või sellist konflikti, et ja algas see võib-olla selle Alliku reklaamtahvlites käimisega, et ja ütleme, et Uussari tribüünil käimine lisas pürts juurde. Ja no Kuressaare on saanud nagu mingisuguse või üritab saada initsiatiivi, aga praegu see on nii-öelda lihtsalt selline teoreetiline, et ja tuleb pall ka nüüd, aga päris hea erav pall oli Keldri. Uussar seal vahel Soomre. Ja no Soomre, et Kuressaare trennide põhjal ikka kiidetakse. Et on terav ja on ohtlik. Kas tal õnnestub seda ka siin nüüd näidata? Temagi ju Flora süsteemist ka läbi käinud, muidu Raplama poiss. Jah, Märjamaalt pärit ja pikalt olnud siis Flora tuublis ja noorte võistkondades, aga selles Männilan tegelikult oli oleks ta veidi kiirust juures olnud, oleks päris hästi sealt vahelt läbi lipsanud, aga pürk pani otstaval hetkel hästi keha. Ja siit tuleb nüüd Sender Tuus, aga julatu just nimelt Soomre selle pallini ja Männilan läheb seal suured tegema. Lilander. Hästi Lilander tuleb sealt koos Sappineniga. Suuri väed välja ja Sappinen ka ikka külma närviga. Tõesti jah, täna siis saaks sünnipäeval ametlikus mängus värava lüüa. Aga nüüd tehakse vigada vastu. Ja mäng praegu käib selliselt, et kas Kuressaare saab siis nüüd midagi kätte või ei saa. Või ei saa ja sest Flora pole ka päriselt mängu oma kontrolli alla saanud. Ei ole saanud, jah. Et mõlemad nii üritavad nüüd praegu, sest Flora kontrolli alla saamine on see, et nad nii-öelda lükkavad palli ja nii-öelda otsivad, aga mitte nüüd vähimaidki riske võttes, eks ole. Et selline olukord nagu umbes praegu on. Aga Kuressaare ei ole lubanud neil seda teha aga ei ole saanud ka initsiatiivi. Soomets. Aga tundub natukene, et ka väljaku peal ikkagi meeste samm muutumas üha enam jalutavamaks. No mis on tegelikult väga loogiline, jah. Kuusk läheb ajalugu tegema, siit kübardrikke otsima, aga kaotab palli. Ja nüüd on Soomrel jooksu koht ja nüüd Soomre läheb. Ja Soomre saab seal, ei saa tepikust ikkagi mööda. Ja Igonen ka suudab kontrollida. Ja Miller jäänud maha ja see on nüüd albuudis sellepärast, et ei ole Floral keskpoolkaitsed, ei ole. Ja ei ole seda olukorras, kus Kreida on viidud juba välismaale, kus Markus Poom on praegu vigastatud, kus Konstantin Vassiljev ei ole päris 100% juures, kus Hendri Välja ei ole päris 100% juures. Ja kus ka ütleme, et Pavel Tõmovi leping ju sai läbi ja oli ta mullu Kalevis laenul hooaja lõpus, aga ka nüüd siis juba leegionis. Juba liitunud leegioniga, jah.
Aga no Miller on saanud püsti ja jookseb ka juba nii, et vast saab hakkama, kuigi natuke lonkab. Ja vaatame siin natuke selliseid konflikti olukordi on olnud, et kas neid tuleb juurde või pigem see mäng rahuneb. Siin Milleri ja Janovitsi vahel oli ka selline kerge dialoog väljakul. Et... 20 minutit jäänud, nii et mänguaega isenesest on ja ütleme, et Kuressaare värav lisaks ja Vürtsi küll, kui Rauno Alliko on suluseisus. Ja siin oli praegu Alliku oli ka suluseisus. Tõesti Jaan Roosi lipp oli üleval, Jaanovits näitas põhjalt, ütles väga hästi, kõik märgitud, lasem mängul edasi minna. Ja Jaan Roos lisas hea koostöö, nii et kohtunikud on igates hooajaks valmistunud praegu. Jah, ja Jaanovits on siis uus FIFA litsentsiga kohtunik. Nii et saab hakata rahvusvahelist karjääri ka edendama. Seni käinud siis neljanda kohtunikuna mõnele euromängul. Frisseri ja Tofri brigaadides siis. Mairo Miil võtab seekord sellise ilma jooksuta Audi, aga saab ise sellest palli tagasi. Rasmus Saar nüüd. Ja uudiseid nii palju siis Kuressaare pingivalt, et Elari Valmas on tulnud soojenduselt tagasi. Nii et selline veerandtunnikest võib täitsa reaalne prognoos olla. Ja tuleb ka Neubauer seal tagasi. Et selline olukord, kus kohtunikud päris kindlat ei olnud, et kellele see auto anda, aga lõpus Florale ta läheb. Ja Flora poole pealt siis endiselt ei ole mitte kedagi soovi tegema. No see tundub siis, et üldplaan on ikkagi pigem vahetusi mitte teha tundub. Ja tundub, et siis saavad homme lihtsalt näiteks vaba päeva. Need, kes mängisid või näiteks pingi peal? Need, kes mängisid. Ja. Nendega noh, muidugi tavaliselt tehakse ju mänguärkselt ka ikkagi selline... No siis taastav loomuga väike liigutus, aga no, need mehed on võibolla nii kinnisti jalgedega, kui pole ikkagi no, poolteist kuud tõsist jalgpalli mänginud ja siis paned 90 minutit, et siis külmal kunstmurul või no, ilmselt kerev juba me kange olla küll. Ja tegelikult eks nad on treeningplaanid järgi treeninud, et keha ilmselt on ikkagi pigem nagu valmis, et aga jah, et tulla siis sellise ka ikkagi üle rõhutada selline asjaolu, et mõlema meeskonnaks on ikkagi küllaltki tähtis fakt see, et tänase mänguga saab eelmisele hooli joone alla tõmmata ja eks see mäng on ikkagi ettevalmistusprotsessi mõjutanud ka, et sisuliselt nad siis esaspäevast saavad alustada uueks hooajaks valmistamist, et siia maani nad on valmistunud vana hooaja lõpetamiseks. Paju Nurm. Kuressaare on saanud küll palli sinna Flora väljaku poole algusesse, aga nii-öelda süstemaatiliselt sealt kaugemale pole seda praegu saanud. Nüüd Miil otsib pika palliga Männilaani. Männilaan saab selle palli selle ilustiga maha, nüüd saavad teised järele tulla. Aga Audiks jälle ja Miil läheb seda viskama. Et aga sellist noh, kastile survet ei ole siiamani õnnestunud tekitada. Ja näeme praegu juba teiselt poolt väljakult ka, et Elari Valmas on tulemas siis Mattias Männilaane asemel rünnakule. Nii et suur mees suure mehe asemele. Ja on seal ka mingisugune teine vahetus Kuressaare poolt tulemas, aga vaatame enne siit selle olukorra, seal kastis kukkumine! Ei ole veel midagi, kasti tagant kas löögile saab, Kuressaare ei saa. Ja siin Javski nüüd klaarib esimese ohu ja Soomre saab selle palli endale. Saapinen teda taga ajamas. Ja hästi seal Saapinen jooksutab. Ja Larsen suutis ka siin praegu palli hoida omadel, aga seal Saapinen teeb töö ja jätab palli Kuressaarele. Jah, Saapinen on kaitsetööd väga isukalt teinud, et tuleb öelda, aga nüüd siin Kuressaarele lohakas sööt ja siin Avski tuleb vasakult äärelt. Avski läheb sealt. Kuressaarele on muidugi 4-8 meest oli tegelikult siin Avski ja Värav vahel, et... Ja see teine mees tundub silma järgi Sten Benze olemad, kes Kuressaare pole veel tuleb, nii et ründavad vahetused mõlemad. Jah, Benze siis teises ülemineku mängus, kus ta tegi siis enda debüüdi algkoosse. Algkoosse debüüdi, jah. Lõi värava kohega ja väga tähtsa värava. Nüüd siis Larsen sai kasti üle tükki aja Kuressaare poole pealt. Vaatame nüüd seda kordus selles olukorras, kus Kelder, jah, kopegas lihtsalt siin.
aga kus oli Kuressaare oli palliga siis vahelduseks ka Flora kasti jõudnud. Nii, ja nägite ka siis kaadrit, kuidas siis Elari Valmas ajas omale viimast korda selga Kuressaare esindusmeeskonna särgi. Ja Valmas siis selles mõttes ikkagi ehtne viiking, et ei mingit ka soojapesu särki, aga mitte midagi lühikse varrukaga läheb nii. Kuigi noh, päike veel tegelikult on nagu kuskil pilved aga olemas, aga ta on nii madalale, et väljaku peale väga ei paista enam. Ja. Nii, Sappinen. Aga Sappinen nüüd. Ja siit on Alliku jooksmas ja Allikul on väga palju ruumi ja Larsen teda taga ajamas. Otse kasti ta murrab ja nüüd... Tuleb sööd ka ja Miller lööb sealt sellise hüppava pealöögiga, aga Karafeld on jaol. Ja kas Sappineni reaktsioon oli kergelt selline, et näitas Millerile, et tahtis ise seda palli saada ja oli seal tagant ka hooga sisse tulemus? No oleks imelik ka, kui ründav mängija ei tahaks ise seda palli saada, aga praegu veel nii. Praegu on siis Flora väravate eest olitsenud standard olukordades kaitsja, nii et rünnak on selles mõttes olnud mannetu. Jah, ja Sappinen seal tagant tõepoolest ka tuli, aga Milleril oli küllaltki, näiteks nüüd, mugav positsioon, aga ikkagi... No, korralik löögi variant, jah. Kelder siin kattis palli hästi Sappineni või Sinjavski eest, et kui õhuvõitlustes, kui Kelderi tugevusest me rääkisime juba, siis tema selline teine tugevus on just nimelt palli katmine. Ja nüüd Pajunurme pike palli Männila on, saab enam-vähem omaks ja siis saab ka nurga löögi ja nüüd tulevad siis vahetused Kuressaare poole pealt 77. Minutil. Mattias Männilan ja Michael Schöning Larsen tulevad ära. Elari Valmas viimas korda väljakule ja Sten Bensev ilmselt veel mitmes korraks väljakule ja annab Sander Seeman ka kapteni poela Elari Valmase käe peale. Viimane mängu Valmasel ja siit ta läheb. No oleks kaunis väravaga lõpetada ikkagi. Saaks veel seda tantsu ka näha ja mängu lõppu ka põnevaks. Jah, ja... Ja tuleb sinna päris kohe Valmase tsooni ka, aga seal on igonen vahel ja läheb kordamisele. Ja kui ta nüüd kaks või kolm tükki lõpule lööks, siis äkki jätkas veel karjääri ka. siis oleks vaja mängida karika veerand finaali ka. Ja. Aga päris ohtlik nurgalöök oli tegelikult selles olukorras. Ja igonen tõrjus siis kellegile Flora mängijatest vastu pead ja sealt uus nurgalöök tuli, et rasvasakuga neid keerutab. Ja tuleb veel ja seal igonen puterdab, aga saab palli kätte ja nüüd on Floral variant kiiresti tulema hakata. Paremal äärel Miller on sööt ootamas Hussar. Paneb ka, aga see sööt on aeglane. Alliku. Sappinen küsimas. Saab teise äärel hoopis Sinjavski saare vastu. Ei ole Sinjavskil täna õnnestunud. Soomets. Lillander, löögikoht on olemas. Läheb löögile ka, Pajunurm tuleb blokki. Ja Soomets otsib veel siin nüüd. Mis nüüd fikseeriti, et ongi raske nagu aru saada praegu? Kas võis olla suluseis, pigem mitte, käega mäng? Kas oli äkki käega mäng siis selles olukorras, kus... Midagi muud on nagu raske leida sealt? Või keegi läks ohtlikult? Kohtunik ei pallile ette tundub praegu selle olukorraga. Kohtunik ei pallile ette, jah. Ega muud tõlgendus selle olukorral olla ei saa. Vile läks lahti on teine variant. Just. No igates mäng läheb edasi, 12 minutit jäänud. Eks siis kohtunik blokeeris selle löögi? En siis oleks pidanud olema Flora pall. Järelikult blokis tagasi põrku palleks vastu kohtuniku tõenäoliselt. Aga vahepeal nüüd on juba mäng jõudnud Flora kasti ja igane on seal palli võtnud kätte. Ja vahetustega siis nii palju on siin nüüd muutunud, et Rasmus Saar tuli ikkagi vasakusse kaitsesse Soomre, läks paremasse kaitsesse ja Sten Bensev võitis selle vasakpoolse ründaja koha endale. Nii et kaks uut ründajat on saarlastel. Just. Ja Soomre peab siis nüüd tegema ka kaitsetööd ja siin Jamskit pidurdama. 11 minutit normaal aega jäänud. Flora endiselt 2-0 juhtimas. Märten Kuuse väravatest. Üks esimese poole lõpus, teise poole alguses. Mõlemad nurgalöögi järel peaga. Nii et kuus komas elemendis. Jätkab seal, kus eelmisel aastal lõpetas. Tõi rõida ju ka liigas. Mitmeid väravaid standard olukordadest ja selgelt vist võib öelda küll, et Flora parim õhuvõitleja. Jah, ja kas oli viimane tema peavärav oli äkki see 1-0 võidumängus Paide vastu? Võis täitsa olla, jah. Põhine hooaja lõpus talle leidsin ka vigastused ja asjad ja tema puudumine saavas ka ju Markus Seppikule viimasteks voorudeks mängud.
Ja Flora järjekordne nurgalöök, kui siin Ronald Kriisa nüüd oli üksi Rauno Alliku vastu, aga sai selle palli minema löödud. Ja nurgalöökide numbrit me enam ütlema ei hakka sellepärast, et... See on suur. Ja see on suur, jah. Ja tõesti, kui esialgu ei olnud nendes nurgalöökides absoluutselt kvaliteeti, siis mängu jooksul on see sinna tulnud ja on tekkinud võimalused ja on tekkinud väravad. Nüüd tuleb madalamalt Sten Bensev jalaga vahel. Lasnamäe poiss. Lasnamäe ajaks vist jõudnud Kuressaarde. Alliku pikendab nüüd. Kuusk, aga siin on Karofel vahel. No kuusk on täna teinud igal kõige rohkem lööke väravale. Selgelt, selgelt. Kaks, kaks väravat ja kolm lööki meenub mulle kohe veel, et viis peal lööke väravale. Et... ja. No, Sappinen unistaks sellest praegu, jah? Ja sellega selliselt võib saada, kus oleks liiga voor, võiks saada isegi enim peale lööke teinud mängi. Just. Kus oleks kõik on peaga. Nii et Märten Kuusk on siis selle hooaja senine kõige suurem pealelööja. Kes kaitse, kes mängib vasakkaitses. Ilus lugu. Jah, ja see jääb veel pikalt nii. Just nii. Pürg. Ja nüüd otsib siit paremalt Hussarit jooksu peale. Ja pall. Hussar jõuab, aga jõuab ka Saar sinna ja nurga löök Florale. Ja Lilander läheb seekord ise andma. Ja nüüd ikkagi on see kontroll pigem Flora käes, et nad ei ole nüüd nii väga teravad, aga Kuressaarel ikka ei ole sinna. No, Flora kasti lähedal on jõutud. Palju on küll olnud kastis, aga kui see üks nurgalöök, mis lõppes siis selle, kus Kelder läks nelja käpukile, et pärast rohkem midagi sellist ei imeleta enam. Ja seal nägite Flora treenereid ka aru pidamas ja seal tuleb ja seal tuleb kolmas. Sepik. Ja see ei ole küll Märten Kuusk, aga see on Markus Sepik lööb. Ja. Oma esimese värava ja noh, Flora Pink võib juubeldada ja tundub, väga terav pealöök oli, et seda kohe kordust lausa näha. Et... Tundub, et täna on kaitsete päev Floral, kui ründajad ei löövad kaitsijad ja nüüd võib vist küll öelda, et see mäng on tehtud 3-0 Florale ja Lilander saab siis ka nüüd värava söödu kätte. Tuli nagu rikosheti pealt. Tuli nagu rikosheti pealt, aga väga terav pealöök tuli. Jah. Et aga see rikoshet oli nüüd, oli see siin nüüd ründava mängija või kaitsva mängija peapuude, et seda ei saanudki kohe aru. Ja Roman Korsuhovski väga mõtliku näoga seal pingi peal oli ja noh, sellest seisust 8 minutiga Kuressaar välja ei tule, aga kas nad suudavad lüüa auvärav, kas nad suudavad siia mängu lõppu põnevust tuua. Seda saame nüüd näha, selle jaoks nendel võimalus on olemas ja päris hea võimalus kohe siit Saar. Ära võtta tuleb, see palju on seal lahti, aga seal on kuusk vahel ja no, vasak kaitse mängib siis praegu parem kaitsepositsiooni. Kriisa ja teekord tuleb lauale. Miller, Alliku. Sappinen, hästi jätab Allikule. Ja otsib seal veel Lilanderi. Väga seal... huvitav sööt oli see, et Lilander väga sellisest väga sügavalt tuli sinna ja jõudis Karofeldi ette lausa selles olukorras. Ja näete siin Valmast, keda võiks otsida pika palliga. Jah, samal ajal Valmas jääks nüüd mitte just kõige lõbusam. Lahkumus on, jah. Võibolla, jah. Nüüd ilmselt jah, selle... Võiduka emotsiooni pealt Maardu vastu oleks olnud nagu mõnusam minna, aga oli täna veel mehi vaja ja ta sellepärast ka väljakul on, aga tõesti, kas Flora poole pealt Andreas Kivit käis sooja tegemas või kuskilt ta tuleb igatahes. Midagi taist, aga igatahes. Tema on siis esimene mees, kes pingi pealt Flora pingi pealt püsti on ennast saanud ja jalutab vähemalt. Võibolla hakkas lihtsalt külm. Aga ei ole Flora Pink sellise näoga, et täna vahetusi tehtaks. Ja Valmas oli nüüd seal väljaku nurgas ja Kuressaar võidab Audi ja selle palli võtmise faasis jälle Martin Miller oli see, kes kannatada sai ja praegu sealt, no, ma ei ütleks, et tagasi lonkab, aga tagasi jalutab. Ja Miil pika auti sooritama läheb. Miili siin ka näete. Ja Valmase peale silmselt sinna tuleb nüüd. Tuleb Kriisa peale ja üritab pikendada, aga on kuus koopis vahel seal. Bensev. Aga Allik on seal vahel Miller. Ja siin on nüüd Floral kontrarünnaku variant, aga ei saa
ei saa Milleri jooksu ja tuleb ka Sapinenilt liiga tugev sööt. Saar on tal palli ruumi minna, aga ei taha väga minna. Jah, ja seal oli see selline Pensevi ja Milleri vaheline nii-öelda kontakt, et mille peale ka Miller väljakule kukkus ja millel järgnes siis dialoog Milleri ja Jaanovitsi vahel, et Milleri on nüüd jäänud kuidagi selleks füüsiliseks kannatajaks sinna väljakule. Ja 5 minutit normaal aega jäänud. Vahetuste pealt paar lisaminutit ka kindlasti tulemas. Suuri mänguseisakuid olnud ei ole. Ilander jälle te keskel. Ja väga, väga palju on Ilander keskel olnud, et kui sa mäletad, kas Flora ääred on üldse selliselt kunagi mänginud. Miller võibolla natukene, eks ole? Miller jah, natukene, aga pigem ongi olnud niipidi, et keskmine mees Vassiljev läheb ääre peale, aga nüüd on jah tekitud teistmoodi, et ääre pealt tuleks hoopis keskele ja siia Hussarile tekitakse ruumi juurde ja samas arvestas, et Kuressaare on keskel ju 3 kaitsega ja 2 kontrolli jõud ka veel, siis noh, eks nad üritavad jah, ja. Neid ruume ja soone sinna tekitada. Jälle on Miller seal pikali maas väljakule. ja nüüd laseb Mille ka. Jaanovits mõtles, vaatas Millerile sügavalt silma ka ja siis lasi selle Mille ära. Ja standard olukord siis ilmselt Miller ja Lilander seda kahekes sinna tegema lähevad. Mõlemad seal palli lähedal kõrrega on. Ja Jürgen Hennu siin nägite suures pildis. Ja ei, selle pingid küll vahetusi ei tule. ei tule. Ka moe pärast ei anda siin nii-öelda prügiminuteid lihtsalt. Ja Lilander on siis nüüd... saanud standard olukorra spetsialistiks. Lilander laseb. Tagumised sooni, Soomre. Alliku, aga lööb ühe palli siis ka nii kõrge kaarega üle väravat, läheb ka üle värava taguse võrgu, aga kuna teisel pool aeda on lumimaas, siis pall kukkus maha ja sinna ta jäi ka. Et kaugelt ei või tooma minema. Ja Märten Kuus läks sellesse standardisse sellise näoga, et hätrik ei kõlaks ju päris hästi siin ükskõika siis hooaja alustuseks või lõpetuseks või teise alustuseks. Et... Ja, no see oleks ikka omapärane ka peaga lüüa kübare trikke. Mati Kesa veel oskab öelda, kas sellist asja on tehtud üldse varem. No ju on, aga jah, tõepoolest kõik 3 väravat siis peaga. Et 4 peaga oleks ju veel rohkem lõpuks. aga praegu on endiselt 2 peal ja mäng on liikumas varjamatult oma lõppu poole. Ja noh, ütleme, selles mõttes on olnud ikkagi ootuspärane esimene mäng, et siin ütleme, et ulme asja tehtud ei ole. Pigem kindla peale, pigem tagasehoidlikult, aga üllatavalt võibolla isegi vähe on olnud igasuguses üks sõõdupraaki ja sellist muid asja, mida tavast esimestes allimängudes on nagu meeletult palju. Et siin seda pole olnud, kui nüüd Valmas siin kastis ja läheb löögile ka, aga see blokeeritakse. Aga noh, ilmselt on ka mängu nagu tähendus ikkagi selline, mis paratamatult on mängija, et pannud... paremasse fookusesse või ole? Jah, fookusesse, jah, just täpselt. Ja Sapine nüüd seal lausa parema kaitse koha peal oli vahepeal. Ja siit Miller nüüd võidab ja nüüd on, siin on Lilanderil palju ruumi joosta ja seal on teised mehed on teisel pool toetamas ka. Lilander toob Sapine nii, aga Sapine saab jalga vahelt Maira Miililt. Ma arvan, et see variant talle sobis paremini kui et palju oleks lihtsalt temast välja põrganud. Loora saab rünnakud jätkata. Hussar. Ja viimane normaale minut on käima läinud ja Paul Kask on ka tablooga allal. Näitab meile mingit numbrit. Midagi sealt tuleb ja võibolla ka 2 sinna võiks nagu käte liigutuste järgi maalida, aga tuleb ainult 1. Tuleb ainult 1, nii et... Küllalki haruldane olukord 2 poole peal, ainult 1 lisaminut, aga see kirjeldab ka natuke mängu loogikat ja Miller sai jälle pihta. ja on ovid siit ära vilistas ja 30 sekundit jäänud normaalaega ja siis 1 lisaminutikene ka veel minimaalselt. Ja Flora on siis minemas karikuvõistuste
veerandfinaali, kus on ees ootamas juba hunnik kõrliga klubisid. Just ja Levadia plaksutab ja Kalju kurvastab vist, et kuidas seda pidi käib, et Levadia sümpaatiatest selles mängus me oleme rääkinud, aga see sümpaatia Kalju sümpaatia ei ütlemata. Ja praegu veerandfinaalides on juba koha taganud. Vaatame siit selle olukorra, tuleb löök ja läheb müüri. Tallinna Kalev, Tartu Tammeka, FC Levadia, Nõmme Kalju, Maardu Linnameeskond, Viljandi Tulevik ja Narva Trans ja siin otsib veel! Ja Märten Kuuske kübaratrikk endale ei võta, aga Hendrik Pürg lööb siit peaga ära ja 4-0 on siis see skoor, mis meile siit tabloole tuleb. Ja Kuuskvist läkski söötma, mitte lööma. Läkski söötma ja täielik kaitsete pidu, et see on ikka küll väga kummaline skooritekkimise loogika täna, et kolm keskkaitsjat, kellest küll üks ja mäng keskkaitse positsioonil on, siis täna ära löödi vaatame siit, jah, kus tõepoolest seda peaga Pürg nüüd seda väravat vist küll ei löönud. Kas äkki isegi Karafel tõmbas selle palli vastu Pürgi, siuke, ma ei tea, reisi põlvi? Jah, midagi sellist, jah. Aga Kuusel 2+1. Ja üks lisaminut hakkab ka juba õige pea täiesti iksuma, nii et vaatame, kas annab Joanovit siin veel Kuressaarele ühe rünnaku. Ja äkki isegi selline olukord, et kui see kellegi pea puude veel enne kolmandat väravat, et äkki see oli ka kuusk, et siis oleks 2+2. No igatahes lõpuvile on kõvanud. FC Flora on Eevald Tipneri karikavõistust veerand finaali jõudnud. Kuressaare teekond karikas saab läbi. Aivar, ole hea, võtta see mäng mõne sõnaga kokku ja siis toome teie juba ka intervjuud. Ja mäng algas sellise... Kui selle Flora poolse intensiivse survega esimesed 30 minutit Flora pigem aktiivselt otsis seda avaväravat, aga 30. Minuti järel pisut mäng võrdsustus ja Kuressaarel tekkisid oma variandid, aga siiski 41. Minutil läks Flora 1-0 juhtima. Teise poole alguses lõi Märten Kuus siis oma teise värava, viies Flora 2-0 juhtima. Pärast seda mängutempo läks maha, Kuressaare küll üritas, aga Flora siiski pigem kontrollis mängu. Ja Markus Seppiku ja Henrik Pürgi väravaid tegid lõpseisuks siis 0-4. Aga praegu siis väljaspool kaadrit ütlen teile, et toimub siis nii-öelda Elari Valmase tänamine ja tema siis nii-öelda pensionile, jalgpalli pensionile saatmine ja nagu öeldud, siis vallavanem oli see, kes talle selle auhinna või mälestuseseme kätte andis ja ka siis sümboolne klubi särk, mis on raamitud ja mulle tundub, et Kasper on ka valmis siin juba Elariga intervjuud tegema. Aitäh minu poolt ja jääge kuulema intervjuusid. Viimane mäng tiptasemel seljad, aga ei tulnud täna seda tulemust, mida lootsid. Millest siis täna puudu jäi? Eks see päris ebatavaline olukord 23. jaanuaril võistlusmängu üldse siin Kuressaares küll õnneks päikil silmaga mängida? No kahju tulemusest jääd, et väike jutt oli ka, et kui siit edasi lähme, siis karikamängudes jätkan, aga jäi tegevata see, et noh, nagu näha standardid on, et kõige huvitav ongi see, et me nagu teadsime ja valmistusime endaks, et eelnevad trennid nagu sai väga suur rõhkpandust standarditele, aga nagu näha, siis meistrid suudavad nad ära karistada. No ongi, kaitsesid ju ka standardeid, sooni kaitses ja ilmselgelt võibolla hooaja käigus, sest soonide võtmine tuleb ka võibolla natukene sujuvamalt välja kui võibolla olukorras, kus on ikkagi kuu aega puhkust ja kaks nädalat napilt trenni selja taga. Seda küll jah, aga võrdsed tingimused ikkagi, et nemad puhkusid, meie puhkusime, et küll meil oli jah natuke pikem hooaeg, aga see on ikka kõige väiksem asja, mille taha pugeda. Sul kaunid meened ka käes, 350 mängu, 48 väravat Kuressaare särgis. Oli siis praegu nüüd see hetk, kus oli õige hetk karjääril joonale tõmmata? Oli ikka jah, et kui ikka mängutempoga jõua kaasa pidada, et noored on nii palju paremaks läinud, et siis on aeg nagu, et teha ruumi nii, et nagu varasem Kuressaare legend Urmas Vajavõr ütles, et siis tee ruumi noortele ja on aeg minna. No mis on see, mille sa kaasa võtad kogu sellest pikast teekonnast? Sõbrad. Sõprus ikka jääb, et ega midagi ei kao.
et klubiga ma jään ikka ju seotuks ja meeskond ikka toetan nii palju kui saan, et aga kuskile ei kao, et palliplatsil mind lihtsalt rohkem ei näe. Ja mis see täpne siis roll seotus klubiga edaspidi ole meie pooled juhatuse liige ja sellega klubi juures siis ka edasi toimetada või? Jah, noh, hund kriimsilm on, et nagu me kõik siin tegelikult, et väga palju on toimetamist, et toimetamist on palju ja eesmärgid tuleb seada ja siis hakata neid vaikselt täitma. Aitäh nende emotsioonidest, aitäh selle karjääri eest palju edu sulle tulevikuks, Elari. Jah, aitäh. Ja meil tulemas nüüd ka Märten Kuusk Flora poole pealt. Täna siis kaks väravat. Flora särgis. Nii, tere Märten. 23. jaanuaril on nüüd sul ka elus ametliku võistlusmäng Eestimaa Vabariigi pinnal ametlikult ära peetud ja peetud vasak kaitses ja mängus, kus sa lööd kaks väravat. No, räägi, mis emotsioonid mõtted praegu sellise ebatavalise olukorra ja ebatavalise stsenaariumi järel üldse peas on? Jah, ongi ebatavalised mõtted, et ei väga positiivne, et ei oleks oodanud sellist mängu, et noh, kaks väravat, üks nii-öelda värava sööt, et vasak kaitses eriti, et noh, standardid olid meie leib täna, ütleme nii, ja kaitsed, peaga kui kaitsed said väravat kirja ja noh, Sapinil sünnipäev peab välja käristama nüüd ründajate osakond meile, taga nulle ees väravad kaitsed. No mis siis ründajatel täna nii halvasti läks, et nemad nagu tegelikult ju mängust väga palju siis näid variante ei tekinudki, tekisidki standarditest ja sina tekitasid neid, tegid vist kõige rohkem peale lõike kui jooks tõr. Jah, siis tuli jah päris mitu peale lõike, aga no ei, ründajad tegelikult ikka olid tublid, liikusid ja tekitasid võimalusi ja noh, need nurga löögid tulidki tänu neile ka ikkagi, et see oli ikkagi puhas meeskonna töö ja meeskonna võit, et noh, esimene mäng ja otsime seda nagu rütmi alguses ja noh, ikkagi tekis neid lööke, et küll siin ova enne nii-öelda sõpruse mängude voore on veel ees, et ja ring, et siis saab neid ründajad saavad ära olemisega harjutada, ütleme nii. Mis täna üldse treenerite poolt see sõnum oli, et lähete väljakule olukorras, kus sa olete vaevu kaks nädalat treeni teinud, siin paljud mehed vigastustega kimpus on, mis see sõnum oli, mis te täna tegema pidite üldse väljakul? Sõnum oli võidu pole mängida, et siin ju karika võistlused, et siin kõik tahavad ju ikkagi siin võita ja ühest mängus sõltub, et väga tähtis on see, ütleme, fookus juba enne mängu ja mängu ajal ka kõrge hoida, et siin nagu muud ei olnudki nagu, et see on meie töö ja tegelikult selles suhtes kiitus, et otsime seda keskendumist algust lõpuni. Ma saite siis ka väljakul selle tunda ka kätte, et täna ongi karikamäng, mitte ei ole treeningmänge? Ikka saime selle karika nii-öelda rõhutati ikkagi mitu korda üle, mille nimel me ikkagi mängime ja lõpuks me tahame finaali võita ja karikatest, et see on meie eesmärk. Ja nüüd üks saame jälle siis lähemal sellele, et kaista kõike seda, mis eelmise aastaga kokku kravasite. Täpselt nii. Okei, aitüma nende juttudest, palju on väravate puhul ja edu. Selline oli siis ajalooline jaanuarikuine otseülekanne siit Kuressaare linnastaadionilt, vaamus mitte linnastaadionilt, küll Kunstmuru väljakult, kus siis Flora sai 4-0 võidu, Märten Kuuselt kaks väravat, Markus Seppikult ja Henrik Pürgilt ka väravad otsa. Flora on nüüd järgmises ringis veerand finaalis, need mängud peetakse kevadel. Loosimised on veel ka ees ootamas, loosimine toimub nagu ikka tavaliselt Premium Liiga hooaja avamisüritusel. Siis saame teada, mis on need paarid ja rõhutame veel kord üle, et karika võistlustel on tänavu suurem kaal, sellepärast, et liiga kaudu saavad ainult kaks klubi eurosarjadesse ja karika võitja on siis kolmas Eesti klubi, kes suvel eurosarja mängib. Kuressaare karika teekond sai läbi Elari Valmase karjäär, nii et selles mõttes oleme sümboolse ja vägagi südamliku alguse sellele jalgpalliaastale teinud. Nüüd ei ole midagi muud, kui lihtsalt püsida Sokerneti laine, sellepärast, et otse ülekandeid nüüd siit ja edaspidi igal nädalavahetusel tänagi veel ees ootamast taliturniirimäng Paide ja Tammeka vahel, nii et püsige ikka meie lainel. Mina olen Kasper Elissar, aitäh, et olite meiega ja ilusat siis jaanuari ja uue aasta jätku. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Kas asi on eneseusus?
tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Ja asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Coolbet. Aus ja eestimaine. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Tele 2 tuletab meelde. Väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta, hinga värsket õhku, inspireeri end, tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele 2. Me mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. Algas sellest, kui Mart ütles, pööra paremale, see on otse tee. Ja siis kõik algaski. Ma tulen kohe tagasi, käin lihtsalt piima ostmas. Võimsad lood algavad alati lihtsatest asjadest. Renault Kadjar, liigu edasi avastuste poole. ABC Motors. Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner.